Кхин шира хӀумаш чохь йолу цӀено эр ду-кх вай, музей. Эцу чохь карийна байракх ю, имам Шамил волчу шайн цхьа цӀарул цӀе йолуш, массара дӀасакхуьйсуш яра иза. Цаьрга хьа а ца ло, вай Нохчийчуьра дӀаяьхьна ю а ца хаьа вайна иза. Мичара яьхьна ца, ну, Гуьржийн махкахь хир ю и шира хӀумаш чохь йолчу. ТӀаккха иштта хьал ду-кх. Суна хууш, имам Шамилел хьалхе хилла йолу байракх, и баьццара байракх ю, именно баьццара байракх ю, юьйцург ушурме. И тӀехь хӀума яздина ду аьлла, яздина дац. ТӀаккха тайпанаши байракхаш хилли, тайпанаши, тӀаккха иштта цхьацца тамгаш хилли бохуш, дуьйцуш хоьттуш ду. Тамгаши, петроглифши эр ду-кх вай, и тӀехь долуш бӀаьнаш тӀехь уьш хилла, но байракхаш, тайпа байракхаш ца хилла. Наибши имам Шамил волчу хенахь, йоккха Нохчийчоь, жима Нохчийчоь аьлла, екъаелла йолчу хенахь, хӀора кӀошта наиб вара хилла волу. Церан хилла. Церан хилла. ТӀаккха церан хилла, кхин хьенан хилла хьуна аьлча, дера хилла, вай дуьххьара, ас иза олу хьуна. Киши-Хьажи, ойла устазаш бари, церан хилла, Киши-Хьажи элира мац суна. Я Кунта-Хьажи элира, цуьнан байракх яра, иза вай муфти Салахьа яра, хьуна гина ца гина ца суна, юкъ кӀай байракх ю, юкъахь цӀе седа болуш, цӀе бутт болуш, биъ бутт болуш. Гина, и гина суна. Ну, и шайеш, и шай, и байракх царна долу хьал, уьш Ташу-Хьажинаш еле, кхечера еле, уьш имам Шамил волу хан ю. Цул хьалхара Симсим пачхьалкхо йолчу хенахь хуьлийла, и кхин а хьалха хуьлийла, хааделла дац и. Амма таханлерчу дийнахь цхьацца болу тайпана жигархой бу вайна хьала а айбина, яра тхан байракх ярий, тхайчунна тӀехь борз ярий, тхайчунна тӀехь тӀема даьлла карабал дарий, хӀордкема дарий бохуш хӀумаш дуьйцуш бу. Иза хааделла хӀума дац вайна, хааделла имам Шамил наибши хилла йолу кӀошташи байракхаш хилла, тӀаккха можниг хилийла, цӀе Ӏаьржа хилийла, цӀениг хилийла, уьш хилла аьлла, вай карош меттигаш бу, тӀаккха иштта хьашташ ду. Амма и къилбаседехьа йолу гӀалгӀазкхашкахь йолу байракх, цӀе байракх яра тӀехь шахӀадат долуш. Иза Да, да, да. Гуьржийн махкара хьаяьъна ю бара, я цара цигара хьаяьъна ю бара, иза кхин хааделла, муьлхачу меттера хьаяьъна, но иза цуьнан дӀа а елла, жигара баьккхина и болх, да, таллам байтина, и мел, и кӀади шира ду, я дац, я керла ю, яц, я муха эр дара хьуна. Тахана аса вай цу хенахь министр культуры вари, Хожа Бауди, царна вовшах кхеттачу хенахь, хилла хьуна делахь, Симаз, хилла хьуна. Можниг хилла яц бах, хилла хьуна. Можа бос болуш. Ас ша дерг еккъа можа ца бах, можа, иштта эр ду-кх вай, доза долуш. Эцу Хожа Баудига вистхуьлучу хенахь, Хожа Баудига иштта и хилла йолу вай шира хӀумаш, тоьпаш, тӀаккха тахана интернет чу а хӀиттина, эр ду-кх вай иштта. Бехк ма билла, гӀазкхийн дош аларна суна кхечу кепара цуьнан хийцам нохчийн маттахь хууш хийцина дош дац, эцу интернет чохь юхкуш Бойсхари тапча юй, Узун-Хьажи тапча юй, шаьлта дуй, бохуш чукхуьссуш хӀумаш ду бара. Амма уьш еш таханлерчу дийнахь кхо-йиъ юрт ю Суьйли махкахь, Суьйли болчохь. Именно шира йоццушехь, шира ю бохуш, яа еш, миллионами ахчанаш юхкуш ю бохуш. Иштта хьал ду хилла дерг. ТӀаккха цундела теша мегар дац, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь Бойсхари тапча ю бара, я Бойсхари топ ю бара. 1 миллион, ах миллион бара, я 2 миллион доьхуш ю бара. Доьхуш ерг ю, доллар бохург ду, хьуна хаийта бахьана ас хьоьга. Да, да, да. Доллар бохург ду. ТӀаккха Эльбек-Хьаьжи, Эльбек, Занкъо Эльбек-Хьаьжи волчу хенахь, цуьнан хилла тапча ю бохуш юхкуш ю. Уьш шайга таллам бинчу хенахь, уьш шира ца хилла, уьш керлина, Суьйли махкахь болх беш, иштта беллой бу бах, шира йолуш санна, Ӏеха беш нахана юхкуш, тӀаккха вай нах хӀара-м бакъо шира ю бохуш, хьа а оьцийча, ямарт, тешнабехкий, эцу хӀуманна лелош бу бохуш. Иштта цо кхетийра тхо хьадисехь ларвала веза, хӀунда аьлча цуьнан таллам бан безаш бу аьлла, таллам ца бича, цунах хӀора дац аьлла. Иштта хьал дара кхузахь. Кхин цхьа хаттар дара сан, иза суна, со жима волчу хенахь дуьйцуш дона, и тхан лулахь яра дукха вай дона, цхьа гӀазкхи яра, цо дийцира постоянно дона, тхо арахь долуш. Вала и Пётр вара те, и Пётр воцург кхин хила хилий церан дона, цхьа Иван хилий церан кхин? Пётр, кхуза веана паччахьах Пётр бен ца хилла. Хьалха Аса Пётр цхьа вайца юкъаметтиг йолуш бара, аса цхьа. ТӀемаш беш-м, ша беш хилла иза. Ну, иза, я аса цхьа вайца цхьа барт. Хьа веана кхузахь хилларг инарла Апраксин хилла моьттуш ву со, тӀаккха паччахь Пётр хилла аьлла хезна суна. Кхиниг хьошалгӀа веана, я хӀирий мохк веана, элира цара хьошалгӀа. Я иштта цхьана хӀокху Кавказ мохк веана аьлла, суна хетарехь, Николай хилла, я Александр хилла, царах муьлханиг вара, дагадогӀу со. Ну, уже тӀаьхьахьокхучу хенахь хилла бохуш, цхьа хӀума дара дуьйцуш, хӀунда аьлча и хиллачу хенахь цхьа нохчий бара цига баьхкина, царна тӀера тӀаккха хӀумаш цхьа широ яра бохуш, иштта цхьа дийцарш ду, мел кӀорге ду и, мел бакъ ду и хууш дац. Вежарий, сан цхьа дехар дара, хӀокху соьга яздина, хӀинца аша, 20 минот хьалха латар нисделла, хӀирий махкахь, хӀиришний, гӀалгӀашний юкъахь. Дала царна юкъе маслахьат дойла, Дала цхьанна дена тӀом, цӀий, хӀума ма гойтийла, сан шуьга дехар дара. Со церан хиламаш, талламаш лелош вац. Суна хезна, суна яийтина уьш, соьга ма кхехьийтара аша уьш. Иза цигахь Ӏедал ду, цигахь инзаре хьагулбелла нах болуш, Ӏедал долуш, цара шаьш таллам бийр бу. Вай нохчий ца хилчхьана, вай бала бац. Бала бац бохург ду, вай дӀа аьлларг раз доккхий, тӀекӀал доккхий, итт тӀе а тухий, эзар керча а дой, хӀума дуьйцу. Цундела мозаика йоккху. Вовше Дала маслахьат дойла, Дала тӀом, гӀо ма гойтийла царна. ХӀокху вообще Кавказ махкахь цхьанна а къоманаш юкъе. Сан чӀогӀа сан дехар ду шуьга, и санна долу хӀумаш соьх уже и вай къомах, я вай махках, я вай кӀоштах лаьцна дац и, вай бала бац царах. Бала бац бохург ду, вай диканиг эр ду вай, вониг вай юкъе хьехор дац. Суна таханлерчу дийнахь, со бахьана долуш хилийта ца лаьа, тӀаккха со юьхь гойтуш ю, тӀаккха я ас цкъа а аьлла дац. Амма суна и цхьа тӀехь дезаш вац со. Шаьш хӀокху юкъера дӀадахийта шайна ца лаахь, вай къоман хилларг дийца, хьаннах лаьцна делахь, махках лаьцна делахь, аша дийцчахьана вай къомах дерг, вай Ӏадаташ дерг, вай тайпанашах дерг. И дуьйцур ду вай, а кхидӀа дерг, суна уже, ма эр дара шуна, гӀазкхи дош ца ала гӀерташ, суна ма-хиллара сатуьйсуш Ӏаш ву со, дехар дара шуьга, ва Ӏалайкум ассалам, вайга и Дала маршалла дойла лазийначарна, вен ца вуьйш дӀадирзинехь. Дала барт цхьаъ бойла. Амин, массо а бойла везан Дела. Асан дешор да аса, хӀун бохура хаьий хьуна, иза цхьа, валлахӀи, цхьа император эр ду-кх вай, князь валахь, цуьнан охранникаш нохчий хилла бохуш, цхьа къамел дора цо. Иза до уже как раз и хан ю, юьйцург. И цуьнан и хезна суна и къамел, иза суна хетарехь тӀаьххьара гӀазкхи паччахь ву иза, Ӏедал хийцадалле хьалха и ларвеш юккъехь нохчий хилла там, ну, кхидӀа берш, сан гӀуллакх дац и баха, нохчий хилла, тӀаккха уьш болчера дӀабаьхначул тӀаьхьа, уьш кхиберш дӀабаьхначул тӀаьхьа, и кара а вахана, иза цӀий Ӏедал хийца а делла, цара вийна а олуш. Ва Ӏалайкум ассалам, алхьамдулиллахӀ, дийна ву, могуш ву. Суетолога. ТӀе, ваша, хьо дика вара, АллахӀ дуьхьа боху ас. Ма язйи хӀуманаш вокху чохь, вай чисто вай истори юьйцуш ду вай дона. Цунна тӀаьхьа хиъш дона. Къамел деш дара вай. ХӀо цунах. Аса ма боху ду, цхьа моменташ хила хир ю-кх вай дона, гӀазкхашца цхьа бертахь долуш эр ду-кх вай, цхьа хӀинца санна. Ну, бертахь вай тӀамехь вай эшина, эшина боху ду, Шамило тӀе а вахана, я хьалаьцна валахь, я цо тӀом бийр бац аьлла, и дӀадирзинчул тӀаьхьа Бойсхаро шина шарахь тӀом бина, шуна ма хаьара, Бойсхара кара ваханчу хенахь, ахьа бина тӀом бина дохко а ваьлла, хьо Ӏад Ӏийр ву алахь, хьуна хаза меттиг лур ю, хаза пенси хӀума а йолуш, хьай шиъ, там, ца сан, по крайней мере, иштта хьай нормально цӀено долуш меттиг нисйир ю аьллачу хенахь, хьо дохко валахь, хьо юха валахь, ахьа бинарг нийса бац алахь, аьлла, цуьнга и аьллачу хенахь, цо ша дохко а ца ваьлла, шега дешчул а эцу кешнаш кертахь хилла и каравоьдучу хенахь, шега и юхавала, ахь юхавала аьллачу хенахь, эцу каш чохь волчунга дийцийша, и атто реза хир ву шуна аьлла, иштта и хӀума аьлла аьлла дуьйцуш ду. Бакъдерг АллахӀ Дела воцчунца, тӀаккха Бойсхар кхин къарлур ца хилла, Бойсхар ирх а ваьллина, ирх а ваьллина, муха нисделла вайна хаьа, Хасавюртахь ду иза, Хасавюртахь и ирх уллучу хенахь, и меттиг хӀинца нахана хаьа, тӀаккха ирх уллучу хенахь, бовлар гӀант хьадаккха мила тӀе вогӀур ву аьлла, дийцина, уже шен мидал елла, къастар ву аьлла волу накъостана тӀе вогӀучу хенахь, хьо санна йолу хӀума гара кӀелхьара гӀант доккхуьйтур дац аьлла, шен цхьаъ бен боцуш болу кога царна дӀа а татталуш, моччахалла чу мийра а тухуш, цуьнан моччахалла цхьацца болчара кегийна боху, моччахалла чу мийра а тухуш, ирх а ваьллина, иштта нисвелла, и тӀаьххьара шен дӀадолуш долу са дуьхьало еш дӀаделла, и веллачул тӀаьхьа юха цхьана вийна олуш дарий, юха мала мел эцу меттехь, и гӀант даккха гӀертина волу накъост, мала мел и мидал йожийна, иштта караеана бохуш цхьацца хӀума дуьйцура, бакъ ду дац ала хуур дац вай, тӀаккха иза цигахь кхозуш волчу хенахь массарна кхерам таса, и меттиг кхерам таса, тӀаккха нохчийн къомана лулара суьйлашна юкъа питана таса дина хӀума ду олуш дуьйцуш а дара, амма эцу хӀумане хьаьжна ца Ӏаш, цуьнан и дакъа лачкъийна, ворхӀ Ӏовхой махкара вайн нохчийн вежарша, самый жимачуьнца 11 шо долуш, Ӏовхой вежарша лачкъа а дина, и дакъа дӀахьовсучу хенахь герз тухуш, царах шиъ-кхоъ вевзаш, уьш бена чекхбовла хьовсна, наха мотт а тоьхна дакъа лачкъийна хьош ду аьлла, и бен го бина, эцу Ӏовхой махкара ара ца болчу го бинчул тӀаьхьа, и дакъа эцу Ӏовха местара кешнашка дӀа а лачкъийна, и кешнаш мичахь ду а хууш, лар а дина, Дала гӀазот къобалдойла цара беллачеран, Бойсхари, массеран, и иштта хӀума нисделла цигахь. И ас, и хӀунда дуьйцуш ду ас? И тӀом дӀабаьллачул цул тӀаьхьа Алибек хьажа а хилла Зандакъо. Цо ша тӀехь цхьацца болчара тӀаьххьара имам олуш а ву и. Но и тӀаьххьара имам бохуш-м суьйлаш бу уьш там, Гацинский, кхин верг, Узун-Хьажа, шайберш тӀаьххьара олуш бу уьш. Амма 1877-чу шарахь тӀаьххьара айбина йолу, Нохчийн махкахь тӀаьххьара айбина йолу, иштта, чолхе хьалахӀоттийна долу хан 1877-чу шарахь бина олуш хӀума ду, Нохчийчохь хилла. Амма дукхахболчара дуьйцу, таханлерчу дийнахь хӀун яа дина, шайниг тӀаьххьара хилла, шайн имам тӀаьххьара хилла олу суьйлаш олу, Узун-Хьажа хуьлийла иза, я и Гагатлинский ву, Гацинский ву, и хилийла. Цхьа хӀума ала луур ду суна. Мичча валахь, муьлха имам валахь, муьлха бусулба дин дуьйцуш валахь, бовда а бевдда, хьа а баьхкина, шайн суьйлаш тӀе а ца лаьцна, Нохчийчохь ойбуш хилла-кх цара ша мел долу хӀума. Это, Нохчийчохь. Вай тӀаьхьахӀуьттуш ма хилла массо а хӀуманна ду. Аса бохург хӀун ду? Да, и ду. Вай тӀаьхьахӀуьттуш хилла, вай иштта дукхахберш дешна нах хилла уьш. Дешна нах хилла. Вежарий, хьовсал, уьш Деникинаца хилла, ас ца боху, цара ву боху тӀаьххьара имам цу хенахь. И Деникин волу хан елахь, и Пётр волу хан елахь, Иван волу хан елахь, боху ас. Суьйлаш хьаолуш дерг, шайниг вара тӀаьххьара ала гӀерташ бу уьш. Вай олуш тӀаьххьара ву олуш верг, Бойсхар ву вай, Бойсхар дӀаваьллачул тӀаьхьа Эльбех-Хьажа ву вай, иштта вайчеран олуш, иштта хьал ду. Царах нийса мила ву, харц мила ву, вай таханлерчу дийнахь къийсалуш дац, амма шеко йоцуш, тӀаьхьарчу хенахь суьйли чӀогӀа меттах а бевлла, цхьацца йолу гӀешта царна юккъехь барт а бина, нохчийн талламаш тӀехь а, хиллачу хӀуманаш тӀехь а сийсаз бахарчу. Дала цара бина болу барт царна кханалерчу къематан дийнахь цхьана кошахь гӀовттабойла уьш, суьйли балахь, ингалсхой балахь, муьлхха балахь, вайна бен дӀа бац, вай нохчийн къоманна сий тӀе, вай хиллам, талламаш тӀе кхевдинарг, вай давай аьлла тӀейогӀуьйтур ю-кх и хӀуъа ялахь. Цу тӀехь цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча вай дӀа мел дийцинарг, ас юха тӀаккха а боху, вай бусулбачу нахана дуьхьал дац. Вай дика лулахошна дуьхьал дац. Таханлерчу дийнахь дуьйцуш дукха хьал дара, хӀун яа дина, хӀара даций, важа даций. Кхин хилла рутульчаш, лезгинаш лоруш бу уьш. Церан видео ю вайгахь караяьнна, шуна дукхахболчарна, цхьацца болчарна гина а хила мега иза. Цара боху, шаьш нохчашха нахьи олура. Нохчийн къомах нахье олуш хилла шаьш, хьалхе дуьйна да. Рутульчаша, шуна хаийта баца, рутульчаша уьш лезгой къамана юккъе догӀуш долу, автохтонный олуш ду шуна, шира къам дуй, кху махкахь, Кавказ махкахь тӀебаьхкина болуш болу нах бу шуна уьш. Уьш дакъа ду, Кавказский Албани олуш волу хилла йолу шира паччахьийн дакъа ду уьш. Лезгой олуш долу къоман юккъе догӀуш долу церан цхьа тайпа ду. Цара а вайх нахье олуш хилла, нохчий хуьлу, нахье олуш хилла, иза хаза, башлам царах диканиг мичахь хезна. Суна ца хаьа шуна, вежарий, аша хӀу муьлханиг дуьйцу. Аша конкретно тахе вай гӀазкхи мотт буьйцур бац аьлла вара со. Цхьацца долу дешнаш юкъара долу, амма вай Дала Навар буьйцур бу. Иштта, тахана шеко йоцуш, суна дуккха хьайоьлча бу, ас йо тӀаккха бах, гӀункишка аьлла ас суна тӀаьхьара шина-кхаа-деа дийнахь. ЧӀогӀа хьаязъеш, со гайта гӀерташ, со шай язйина йолу меттиг юкъахь шаьш чӀогӀа дара, шаьш султан мотт къах къемат де бохуш хьайоьлча. Соьга баха оьшуш хӀума дац. Ас дӀаязъеш ерг, дӀаязйина тептарш ду. Немцо валахь, ингалс валахь, пхьидиг отарар и валахь, цара язйина киншка тӀера ду хӀара. Иза хӀунда хьаоьцуш ду? И тхуна, и тептар мегаш долу дела. Ас шайна мегаш дерг хьаоьцу, оха тхайна мегаш дерг хьаоьцу. Таханлерчу дийнахь къилбаседехь йолу пачхьалкхо хьалаьцна, толам баьккхина, цу хенахь дуьйна дӀа, хӀинца уже ахь буйнаш лестийча, куьйгаш лестийча, чекх ца долу так вайна, гӀо-накъосталла лоцуша, вай вашо яйтина, АллахӀ Дала сагӀа йойла, буху диснарг эзаршкахь сов долийла везан Дела. Таханлерчу дийнахь дӀабуьйлало, хӀунда аьлча дина, ахьа кафирший тептарш хьан хӀунда оьцу, кафирш бохург бакъ дац, хӀунда аьлча дина тхайчара ву собар де. Кафирш бохург бакъ дац бохуш хуьлийла-кх, оьрсийш бохург бакъ дац бохуш хуьлийла-кх, муьжгаш бохург бакъ дац бохуш хуьлийла-кх. Шу таханлерчу дийнахь отдельно цу керстачунна дуьхьал тӀом бина, отдельно, къаьстина къам долуш, шайн пачхьалкх йолуш шу Ӏийнехь эр дара. Таханлерчу дийнахь шадерш вай Россия пачхьалкх юкъахь ду. Россия пачхьалкх юкъахь яздина долу тептарш тӀе дуьйцуш ду вай, цу тептарш тӀехь дерг. Новкъа дац, хьан дена оьшуш дац, ва Ӏалайкум ассалам. И дика хетий хьуна, теша, хьайна ца хетий, ма теша. Цу тептарш хӀун боху? Цу тептарш тӀера боху, Ӏовхой махка, къеста хӀорда тӀе кхаччалца, Эндери буьста кхаччалца, массо а меттехь нохчийн къам Ӏийна. Ӏарра совнах шайн дош лелаш. Цаьрга бакъо ехчий бен, цара бакъо елчий бен, дукхахберш меттах бовла а ца баьхьаш, шен хан хилла аьлла яздина. И яздинарг Ӏабдулбек ма вац, я нохчий вац. И яздинарг керст, цу хенахь тӀом бина волу инарлаш бу, цу хенахь эпсарш бу тӀом бина болу. Тхоьга хӀу, оха динарг хьанна реза дац шу? Шуна реза ца хилча, тӀаккха соьга къайлаха эр ду-кх вай. Соьга хьан чу йохча цхьацца йолу яздарш ю, ша хӀун яа дина, суьйли махкахь Ӏаш ву шаьш, ша нохчи ву, шен ден-да нохчи хилла, амма шаьш мотт байина, шена шен къам дукха деза, нохчи мотт ца хаьа бохуш. Иштта цхьацца питанан къамелаш деш, цхьацца хӀумаш ю. Ес хӀумаш эр ду вай, ес аватарка эр ду-кх вай, ес аватарка тӀера хьаязъеш, питана далийта гӀерташ, соьга цхьаъ алийта гӀерташ, вежарий, питане юкъе ма волаш, шаьш Ӏеха ма дайталаш. ХӀокхара эццехь и бахар, ас хӀинца хӀокхара Ӏеха валлалц жима я Ӏовдал дац вай нохчийн къам. Вай юьйцуш дерг хилам-таллам, вай нохчийн къоман дийцарш, лелар, Ӏар, дахар, вай мохк, и бу вай буьйцуш. Амма таханлерчу дийнахь Ӏовхой мохк массо а хенахь суьйлуш царна хилла бохург бакъ дац. 1921-чу шарахь хатта а ца хоттуш, муха делахь а, иза и мохк суьйлий махках дӀатоьхна, Ӏовхой мохк. Ӏовхой мохк ас аьлча, юха тӀаккха и таханлера Ӏовхой мохк бац шуна иштта гӀарчӀ жима бина болу. Иза дика боккха шуьйра мохк хилла, иза Терканий, ГӀойхиний юккъахь долу латта, эцца Къесап хӀорда тӀе дӀакхаччалц хилла. Вай тахана и латта хьадаккха деза бохуш дац. Вай и латта тахана нохчаша хьато бохуш дац. Вай бохуш дерг хӀун ду? Вай бохуш дерг дера ду, цигахь Ӏа а Ӏийна, цигахь талламаш а хилла, тӀемаш а хилла, тӀом бина, цигахь чекх а девлла, таханлерчу дийнахь, хӀан-хӀа, шу цкъа а хилла дац, Гуьмсе кӀошта кхаччалц тхан латташ хилла, шу тхуна ял луш хилла бохуш, ес къамелаш еш хилча, вай жоп ло. Вай жоп дала дезачу кепара ло. ХӀокху 20 шарахь аша дукха киншкаш язйина, аша дукха ямартло а лелийна, язйинчаьрга боху вай. Суна бен дац и меллачу къомах вала. Тахана цхьа жиммалц кего а долийна, тӀаккха а нохчийн тептарш тӀе, нохчийн дийцарш тӀе а ца луш, ас беш болу болх буьйцу ас, кхечара беш болу талламаш, жигарбаккхара болх ас ца дуьйцу шуна. Масала, бац, Аминца дуьйцуш долу тептарш, цо хьаэцна хилла долу вай баккхийчеран тайпана тептарш хьаоьцу, цу тӀера дуьйцу и. А аса и хӀума цара и сих, шу нохчаша язйина ду, туьйранаш ду, алална, цара и эр долу дера, церан, эр ду-кх вай, церан белхаш царна, цара буьтуш болу пуьчаш дӀагойтуш бу, цара ца лелийна, лелийна йолу харцо дӀагойтуш ю. Таханлерчу дийнахь цхьана де ала йиш ю Ермолов нохчийн къоман дукха везара. То есть цунна нохчийн къам дукха дезара. ТӀаккха дац и бийца йиш яц. Овш шаьш Ӏа чу баьхкина бу. Терк царна. Теркал дехьа болу вай гуной, варандой, цӀечой, вай дуккха а долу нохчийн тайпаша сехьа а лаьхна, гуной, варандой цхьа жима бисна цига Орзане олуш йолу меттиг, Червлённый олу цунах тахана, дехьа цхьа жима Калиновский олуш ю иза, цу и Наур олуш йолу юрт а, уьш нохчий хилла, нохчаша кхоьллина йолу шайн меттигаш ю. Орзме. ХӀа, Орзме меттиг, Червлённый олуш ду. Ничего себе. Вот. Иза хьайиллина цхьацца болчара, варандош хьайиллина ю олий, вукхара, ну, вай чисто, мо эр ду, вайчарна юкъахь къовсам ма бай, гуно шаьш йиллина, варандош шаьш, ну, суна бен дац, хьан ма йиллина нохчаша хилчахьана иза. Аса-м хӀун боху хаьий хьуна, са, вала, четвёртый предок ву те, третий ву те, короче, тхан да вац, цуьнан цӀе ю-кх Оьрзан цӀе. Нохчийн цӀе ю, олуш хилла. Ну, нохчийн цӀе ю. Иштта. Вала, со цӀешка хьежа велча, вала, мотт лаги эккхаш бара со цигахь. ТаьӀаш цӀе ю-кх, представь, да? Дела, нохчийн цӀе шен хенахь чӀогӀа хаза йолуш, дика йолуш хилла уьш. ТӀаккха вай Теркал дехьа Ӏа чу баьхкина, гӀалгӀазкхий охьаховшийна, юха цара тӀемаш беш, цигара вайчара Теркал дехьа бовлуш, кӀелъечаш, сеха ца бовлийта, уьш лахкарчу хӀумаш лелийна, Теркал сехьа а бевлла, Соьлжа тӀе кхаччалц схьатесна, ломашка хьала а лаьхкина, эцу ломахь вай мацалла далийта гӀерташ, олуш, цуьнан Ӏалашо эр ду-кх вай. Ермоловн Ӏалашо вай цу чу хьала а лаьхкина, цу чохь дайа хьажай. Ну, тӀаккха а вай цхьацца долу тайпанаша, кхин шен гӀуллакх ца хилча, дукха долуша, цигара нах хьаоьцуш, Теркйисте охьаховшош хилла цо. Терканий, Соьлжаний юккъехь йолу Ӏасуй, эцци охьаховшош хилла, ца хилла, цӀена нохчий охьаховшош. Цу юккъехь гӀункий хилла цара охьабалош, вайн юккъе охьаховшош. Цу юккъехь кхидолу къаьмнаш шайн аьтто берг буй, масала, имам Шамил дӀаваханчу хенахь биснарш иштта охьаховшош, и рагӀ, иза Терканий, Соьлжаний юккъе хӀума деш, бертахь болу нохчий эр ду-кх вай. Бертахь болу нохчий аьлла, цӀе а тиллина царна, хӀунда дина хилла, даккха дуккха латтанаш луш хилла цара. Уьш бехаш хевшича, хӀокхеран юккъехь эла хир ву, эле хилла, шайн гӀазкхий кхетам царна бан гӀерташ хилла. Вайн юкъахь эла подконтрольная ду-кх вайн. Хилла, тӀаккха цундела вай шайн юкъахь дерг вайга юкъадоцийта гӀерташ. Амма шеко яц, цо ша Ермоловс хьабовш, уже гӀала йинчу хенахь, цхьацца болчара олу, Соьлжа-ГӀала ялх юрт дӀа а яьккхина, йина ю, бакъ дац, ялх юрт яц и, вежарий. Уьш 26 хутар олуш а ду цхьацца болчара, кегий, шайн бес-бесара цӀераш а йолуш, нохчийн тайпанашийн цӀераш а йолуш юрт хилла, хьаькхна и дӀа а яьккхина, Соьлжа-Юрт йоцург, ша еш дӀа а яьккхина, Соьлжахь, Соьлжа Ӏадитина цара, йина ю гӀала. Эццахь йина ю Соьлжа-ГӀала тахана со, вай, со чохь Ӏаш волу эр ду-кх вай. И йинчул тӀаьхьа Даже, масала, цу хенахь дуьйна дӀа хьаолуш дийцинарг хӀун ду, кӀотарш ягийна олучу хенахь хӀун дара. Эцу кӀотарш ягийначу хенахь, дукха болу тхан тайпана, масала, Эхаш Батой, ГӀой тӀе йолу меттиг хьала а бахана, ГӀой тӀе йисте иштта хьайиллина олуш ду, тӀаккха Чечен хьала бахана олуш ду, Аьккхий, масала, Аьккхий иштта эцу хьало соьлжа царна хьала, что валар эцу агӀо хьала бахана олуш а ду, хӀокху охьабаьхкина Ӏачу кхаьчча, вай латтиг долчу охьаховш ма лец, Аьккхий я орстхой кхин къам хилла дац, вай цхьаъ долуш хилла, цундела шайн луучу охьаховша, цӀераш тохкуш, иштта кӀотарш хилла. Ю и кӀотарш хиларал совнаха, цо хӀун боху, хала зама тӀееанчу хенахь, вай чучча гӀорто хьаьвзина и, кӀеда, мерза, дика болу нохчий, ломахь болу нохчий чучча бахийта гӀерташ лелош хӀумаш хилла цо. Амма цхьа хала зама ма еанахь, юьртахь Ӏад а юьтий зударий, шайн мел долу хӀума хьа а оьций, лома хьалабоьлхуш хилла нохчий. Дуьхьал бовлий. Иштта хьадуьйцуш ду, Соьлжа-ГӀалахь хилла болу дов далар, цу хенахь яздина долу, цхьацца волу эпсархочо яздина ду, базарахь дов даьлла, нохчичунна шен лачкъийна йолу говр гинехь я бежан гинехь, гӀазкхаша эпсархочо лачкъийна йолу и гуча а яьлла, церан дов даьлла, цхьацца болчара питана динера боху, цхьацца болчара гӀалгӀазкхаша дина питана ду бахара, амма хьамо динехь а иза цигара хьа а эцна, уьш латар хилла, цигахь латар хилча, нохчичо тоьхна эпсархо вина гӀазкхи. ТӀаккха эпсархо вийна аьлла, гӀалгӀазкхаша гӀовгӀа айбина, тӀаккха и гена даьлла, вайнаш дӀабахана аьлла, Соьлжа охьабахана аьлла дара, и Соьлжаний гӀалина юккъахь цхьа базар хиллачух меттах тера ю уьш. Цигара зударий, бераший, хьанаш къайлабевлла уьш, бух бисина божарш тӀом беш, эцу гӀалгӀазкхашна севцца, уьш дӀабахалц. Хьуьнаш хуьлу, уьш хьала лаьмнашка хьала Ӏачубахана, шай вай нохчийн къам долчу. Ломахь тӀом балуш ца, хӀинца санна атта ца хилла цу хенахь деш долу тӀемаш. ХӀинца вайн дукха йолу гуш йолу меттигаш, хьуна гина ца гина ца, со хьуна юкъ, Гуьмсиний, ЖалкхингӀий, ГӀалина юккъахь, Чуртохе, Петропавловск олу цунах, Чуртохе, юккъе. И хьуна санна юкъ хилла массо а йолу меттигаш. То есть хьуна юкъ вани къамел хьадойш ца хилла нохчийн тӀемалоша. ХӀетта. ТӀаккха иза цара эцу хьанашка вани дес-е болу некъаш ца хилла. И цу хенахь, и боккха Кавказ тӀам, эр ду-кх вай, Кавказехь хилла болу тӀемачу хенахь даьхкина ду и Шуьйта хьалдуьйцуш долу некъ, Гуьмсе хьалбуьйцуш болу некъ, Жалкхи Гуьмсе вайнца федеральный трасса олу цунах, хьалбуьйцуш болу некъаш дуй. Вот. Башлам, а кто такие гӀалгӀазкхи? ГӀалгӀазкхи — это терские казаки. Это вот терские казаки. Башлам, хӀо цунах суна, валла, хӀинца бакъдерг дийцар, ахьа заметно, то есть, цхьа ярче хилла йолу цӀераш, эцунаш царна вай молодёжи хӀинца тха эр ду-кх, хӀинца тха вообще понятие дукха болчара яц. Примерно хӀинца оьрзи аьлла меттиг яра аьлла. Чуьрло, массо а адаман, массо а молодёжина чуьрлони аьлла уьш иза. Шидрин, шидрин аьлла уьш. А на самом деле церан шен цӀена нохчий дон, цхьа хенахь тихкан цӀераш ю церан, цӀераш Цу къоштан цӀе, цу къоштан цӀе, хӀинца и Шелковской олуш йолу къоштан Мохне ю. Мохне. Мохне. Мохне къошта ю. Мохне. Шелковской олу цунах, да, Мохне ю. Да, да, да. Оьрзан-ГӀала Черлённых олуш хилла. Жим-жим, жим-жима иза и цӀераш таханлерчу дийнахь Оьрзан-ГӀала хилийла иза, я Наур-ГӀала хилийла иза, тахана Наура дукхах болчара хӀун яздина, масала, гӀазкхи шийна ю, гӀалгӀазкхи хьабаьхкинчу хенахь хилла бохуш, и туьйраш дуьйцу, амма и бакъ дац. Вай ваша Ахьмадс яйтина, вайна гӀо-накъосталла лоцуш, вай каналана Аллах аьтто бойла ваша, вежарий донатим аьлла. Дела реза хила сан ваша. Дала сагӀа дойла, бух диснарг эзаршкахь совдаккха. Башлам, цхьацца воккхуш донаташ. Башлам, цхьацца воккхуш донаташ яйти. Делахь, Ахьмад, хир дуй теша де? Делахь, цец дер ваьхнера со за Борзика донат яйтинчана. Та цизга ваьхнера со цец. Яйтинера, цхьа ма Борзик Мухьаммадин тӀера аьлла, яйтинера. ГӀалгӀазкхи, хьовсал, гӀалгӀазкхи бохуш дерг, иза гӀалгӀазкхи казачество эр ду-кх вай, казачество олуш дуй, донской, кубанский, терский, крымский казакаш, не казахи, не путать, казаки олуш дерг. Царах олуш аьлла хеза суна, но суна в основном гӀалгӀазкхий олуш дерг, терский, гребенской казакашах олуш хеза шуна. Ца хаьа суна, кубанский церан хилла, кхечу кхепара хилла, ца хилла ца хаьа суна, но вай иштта олуш хилла. Вай со хьанна тӀедала вац ву. И чурт тогӀи, кхин йолу хин чурт тогӀи Петропавловка ю. Церан хилла йолу шира цӀераш, уьш жим-жима, жим-жима меттахӀиттош, жим-жима цӀераш хуьйцуш, таханлерчу дийнахь уьш меттаялуш вай Ӏедал ду. Цхьацца болчарна хаза хетахь, и ца хетахь. Соьга хаьттича, цхьа суьйли, цхьа гӀунки, цхьа хӀун яздина Дела воцчул, гӀазкхиши, муьжгиши, до, Дела вац бохуш лелла бо церан цӀераш юьйцучул, вай вари дайшкара дуьйна дӀа хилла йолу цӀераш меттахӀиттеш, юрт цӀе хьаяло еза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча и тахана я къилбаседехь долу коьртачу шахьарахь болчара ца бах ма де и. ХӀунда аьлча аша хиллий цигахь, меттахӀоттаде, меттахӀоттаде, тӀаккха вай эцу хӀуманна тӀехь гӀо-накъост ду. Масала, сан юрт ю, хьаоьцуш ю вай, сан юрт БердкӀел ю. И БердкӀел цӀе хийца ца хуьйцуш, Комсомольский, ой, массо а цу хенахь юртдега дӀа а яхьтина, со цу хенахь департамент куьйгалхо волуш я, ва Ӏалайкум ассалам, и кехаташ дӀа а даийтина, хийца цуьнан цӀе бохуш лаьттачехь, и хан тӀекхаччалц Ӏа а Ӏийна, и хийца ца хуьйцуш, Комсомольский йолчуьра Ӏадайтина, Делан къинхетамца тахана парламент куьйгалхой, вай администраци куьйгалхой, цара вай мехкадаса ала а аьлла, гӀарч а аьлла, цӀераш хийца а хийцина, юханехьа БердкӀел аьлла цӀе хьаеана. Аргун цӀе яц цуьнан, Устрада-гӀала ю цуьнан цӀе. Аргун яц иза, Устрада-гӀала ю. ХӀоранна шен-шен цӀе ю. ТӀаккха Гуьмсе вайна хьан хьайцарехь, Гуьмсеха, иза Гуьмсе хилли хьалха Сим-Сим. Вай пачхьалкхе, ещё с древних, иштта хьалха хилла долчу хенан дуьйна дӀа цӀе Сим-Сим лоруш ю цуьнан. Ю Гуьмсе цӀе. Сим-Сим, хӀа. ХӀунда аьлча иза коьртачу шахьара йолуш меттиг хилла иза, аланский, аланаш болчу хенан дуьйна дӀа лоруш ю иза. Иштта цхьацца кхетамаш, цхьацца долу хӀумаш долуш дӀахьуш, белхаш беш бу, вай сема долуш, вай ла а долуш, вай эцу некъахь, вай болх бичхьана, вай дуккха хӀума дӀа а нислур ду. Хаа лаьий, хаа лиъча, Ӏемар ду, хуур ду. Хаа ца лууш, Ӏададича хӀун бен ду и муьлхха хилча, Башлама, почему пытаются гӀалгӀас, Башлам, почему пытаются, я не знаю, почему кто пытается. ГӀалгӀаска — это терские казаки. ГӀалгӀа — это ингуши, а гӀалгӀаска — это терские казаки. Я не знаю, кто, почему так записано официально, этноним шушуниш. Бах, уьш дац, вы можете посмотреть где угодно. Башлам, аса ши-кхо дош эр дара, иза новкъа дац. Ну, не знаю. ХӀокху сан Борзик бохург, Берз, КӀез, цхьамма яздина, Дела аьлча теша шу, аса ник язвачина, цхьа а ойла а ца еш, просто раз-разный буква йолуш аса тӀедийцинарш дац, ну. Цхьа смысл хилийта, хӀара дан хӀума дац. Сан хӀун ала валлара? Сан хеннара 24 шо долуш, 20 шо долуш нах хӀара буква чохь. Аша Башламе дон, просто так цхьа чисто комментарий еш болуш берш хила мега оккха, хьо дуьйцуш дерг хьалучу дон, цӀераш Ӏама еш, ши истори Ӏамош. ХӀинца элементарно боху ас, вай къоман юкъахь цхьацца болу нах. ХӀинца хьалха элира деша деш, деба деба, цхьа дарх вай дон, цхьа дарх вай. Со ала гӀертарг хӀун ду? Ахь тахана цхьа компьютерный курс йохуш хилча, валлахь, суна стенгахь пайдане хир ду те, ас хьуна хӀун ю те оле, пайдане ца хета хьуна. А истори Ӏамоча суна истори стенгахь езар ю аьлла ойла хуьлуш хир ю ахь, дац? Ну, хьайн бераш куьйцар я кхетам ца хилча, хета. Может, цхьа историк везар ву школехь, может, цхьа именно хьо оьшу меттиг эр ю. Соседаш Ӏадабийтина, массо а Ӏадабийтина дон, шен цӀахь ладегӀаш дерг деш дон, шен болх беш дац, массо а Ӏадабийтина, деша а доьшуш дон, шен деба а дебаш, дӀахьайтийша вай дон. ХӀокху чохь еш йолу провокаци совца а эр дуй? ХӀокху чохь инзаре аьлла дохуш хуьлуш дерг дон нагахь. Хьовсал, цхьацца болчара, хӀинца и талламаш эр ду-кх вай, хилларг, лелларг, таллам бар, вай и белхаш жигара дахар, Цхьацца болчара оьшуш дац, деша, масала, ишкола вахча оьший, кхечанхьа оьший. Пайда хуьлу бохуш къамел ду. Делахь, вежарий, ас цхьаьна эр ду шуна, таханлерчу дийнахь шу, масала, маьрша пачхьалкх кхолла гӀерташ делахь, шу шайн къоман пайда бан гӀерташ делахь, тӀаьхьенан ойла еш делахь, шайн хилларг, лелларг хаа а ца хууш, хӀа, со хӀинца хьавеана, ас хьалха а ваьлла, ас хӀинца дӀа а хӀоьттина, ас хӀинца хӀара а дийр ду, важа а дийр ду аьлла, цу тӀехь хилла долу хӀума, лелла долу хӀума Ӏама хӀун дан дезаш ду, дийца хӀун дан дуьйцуш ду, кханалерчу дийнахь вайна юкъара ямартло ца хилийта, вайна юкъара питана ца хилийта, вай Ӏеха ца дайта. Цуьнан дуккха Ӏалашонаш ю оцу хӀуманна юкъахь. Если и Ӏалашонаш вай кхочуш ца яхь, если вай, масала, уьш кхочуш ца йойла вай, я хилларг, лелларг, вай ломаца дерг, вай Теркаца дерг, вай Ӏовхой махкахь дерг, вай дуьйцуш ца хилча, вай таллам беш ца хилча, вай юха-юха гам тӀе ког боккхур ду, гӀазкхи кица ду-кх и. Цхьамманах гиний гам тӀе ког баьхча, хӀула ма хаьа шуна, хаьий? Гам олу, цхьацца болчаьрга кӀомсар олу, и хӀоранна шен-шен хетар ду-кх. И гам тӀе ког баьхча, яхьа хьой, гӀаж и хье юкъа кхета. Юха-юха эца тӀе когаш боху ма бац и цхьамдас. Цундела и санна долу хӀума хаа деза, и санна долу хӀума таллам бан а беза, вайна ца хиъча, кханалерчу къематде олура сан, кханалерчу дийнахь вайга цхьа хӀума кхолла а лур яц, я пачхьалкх кхелур яц, я хӀума далур дац. Масала, бах аса-м, дуьнен зама йоху ма ю, 1000 шо долийла, кхидерг. Да, кхидерг ма хилийта. Ассаламу Ӏалайкум, со ваша. Ва Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум. Шмала вежаршки. Бешлам, Бешлам, элементарный пачхьалкх кхуллучу надо, оьшург истори ю, истори ю, оьшург. Я вузар вушиг, сун вейни къийдеш, цхьа махке дац, бехк бах. А цӀе хӀума ези пачхьалкх. Поэтому историки. Цац ле. Сон гуш ма вац, а? Сон улла, хьун гуш вац, сон гуш хьун. Ок, ма вац, а? Бешлам, я не публичный человек, поэтому. Кхетар со, кхетар. Бешлам, Дала ши вазан дела барт безам ара ма доккхалда вай. Дала ши барт беза, вай мача бес дали, вай фунна яга, вай цхьа къам да. Вай никъе, вай къаман боцаш дукха ба. Тахана хало тӀекхаьччул тӀаьхьа мача бес дали, вай масхьавна вӀаши дуьхьал иттат, гӀуллакхаца хиннат, сегодня там необразованные люди, может быть, ну, я не говорю, что я образованный. Есть, которые пытаются специально эту провокацию устраивать, но со фу ала гӀерта вайхьан, шай дукха даза вежарий, къамаш Ӏама теъди. Къамаш яха вай цхьа къам да вай. Просто ши хан при Екатерине уже хьабе болх бац. Разделить те хьабе болх бац. Дела, Бешлам, сакхаца ягӀош, сун бала ялче, со цхьа 25 шу да арахь вах. Со ва ара мал ваха ца нохчий, гӀалгӀай аьнна сун къостве вен вац сун. Дела вузур сун цхьа къаман нах мо ман хиннаб. Эззелах хиннаб, гӀуллакхах хиннаб, дӀахучох хиннаб. Шай дукха даза вежарий, ца дожда къамел ма де. Дукха бу оцу цхьа эсал къамел хьанца. Я почему этот вопрос задал, гӀалгӀазкхи? Был такой момент, я первый раз его услышал где-то месяц назад. И был такой момент, когда: «Почему вас называют гӀалгӀазкхи?» Я говорю, я не понял, говорю, что значит? Я говорю, я первый раз это слово слышу, говорю, я его не слышал. ГӀалгӀазкхи, вообще ГӀал — это город. Ну, городские русские, типа, можно назвать так, если дословно перевести. Крепостные, крепостные русские, крепостные. Казаки олу царах, иштта юкъе. Но иза словарь юкъе даьккхина, вообще считается, почему гӀалгӀазкхи аьлла, нохчийн мотт бен буьйцур бац аьлла, де долу де дуьйцуш ду. ГӀалгӀазкхи аьлла, и словарь тӀехь, это, тептар тӀе дӀаязйина долчу хенахь, ас хаьттинчу хенахь, цхьацца болчара цуьнан гочдар муха ду аьлча, гӀалахь тӀебехкина болу, хӀинца вай арахь Ӏаш болу гӀазкхий, ГӀалашкахь Ӏаш болу гӀазкхий. Уьш хьабахкийтина болу гӀалгӀазкхий, Терка тӀе хьабахкийтина болу гӀалгӀазкхий, дуьххьара Астраханера хьабахкийтина лоруш бу. Уьш хӀунда бахкийтина? Аша цигара акха адамаш, варварш олу цара цунах, акха адамаш бу цигахь Ӏаш. ДӀабуьйцу мотт ца хаьа царна, аша уьш байа а бойуш, церан латта хьанал дина шуна, церан хьаяьккхинарг шу хир ю шуна, уьш ша цу хенахь, это время ещё, хӀинца и хан хӀун хан ю аьлча, уьш ша крепостной бара-кх уьш цу хенахь, шайн паччахьан кӀелахь болуш, лай эр ду-кх вай царна. Царна шуна маршо лур ю аьлла, иштта Ӏалашо йолуш, Астраханера хуучара хьабохуш дерг и ду, Астраханера хьа а баьхкина, вайн дуьхьал тӀемаш беш, охьахевшина бу аьлла ду уьш. Именно гӀала хьабаьхкина болу дела, цундела далахь я дацахь, но иза Дашириеви, кхечера а вай хӀинца болу Ӏилманчаш, лакхара Ӏилманчаш хьахош ду, именно, масала, именно аьлла, юха гӀазкхи дохкийла ас. Юха тӀаккха иза суна таханлерчу дийнахь, хьо чу веана ахь, алан, хьо просто, хьо чу веана ахь, олуш хиларна, Ӏадвитина ас вай хӀокху чохь, и санна долу хӀумаш уже, и санна долу хӀумаш кхин лелош дац, тӀаккха вай Ӏоттарш еш дац, гӀалгӀа гӀалгӀа бу, гӀалгӀазкхий уьш терский казакаш бу, тӀаккха хӀирий бу, кхиберш бу, гуьржий бу, цхьанна халахета. Вай хьадеша екъа бехк баккхала. Ну, я просто ещё раз скажу. Я неоднократно с ним разговаривал, он, по-моему, питерский. Ну, вот многие говорят там, ингушские паблики и так далее, и так далее. Я вам более скажу. Сегодня у меня есть даже лордовские названия, да, вот у меня 10 страниц. Я любую страницу могу сделать и поставить туда хоть и иудеизм, и что угодно. Вот здесь обсуждаешь, что типа, да, успокой публистов там, других. Там есть и достойные, есть и провокаторы, есть и такие, есть и другие. Давай мы не будем обсуждать о тех, кто чем занимается. Или там, кто от кого произошёл, или кто к кому относится. Я не тебя имею в виду, Башлам, вы лично, да, уже неоднократно мы с тобой разговаривали по этому поводу. Хан дӀаяьлла шуна са, перезагрузить е шуна, вежарий. Хан дӀае, сахьт дӀаделла вай. Давай, давай. Ас перезагрузить йора, собар делаш. Вежарий, цхьаьна хаттарш ду шу деш хӀокхахь. Хьовсал, ас шуьга юха тӀаккха бах. Юха дуьйцу ас, юха бах ас шуьга. Сайн хан ю уьш. Сайн могушалла ю уьш. Сайна зе деш, охьахиъна, цхьа ца оьшуш долу хӀумаш дуй, сан бала бац. Шуна хаийта бах шуна. Сан цуьнца бала бац. Юха тӀаккха ма дийца. Шайна дийца лаьий, шайн догӀа дӀачу а вай, шу сан санна яр йолуш ю шуна, вовшийн шайн къастам, шайн чучча дистхилар цу чохь къасте. Аса дуьйцуш дерг вай къоман хилла долу хӀума ду, лелларг ду дуьйцуш. Суна керста маттахь дийцча, атто дара, тӀаккха аша и санна долу хӀума вай шуна новкъа а ма да, хан дӀаяьлла, бакъ лата хан дӀаяьлла дӀаяьккхина ю шуна ас. Цхьа бертахь а, хаза а долуш вай чекхдовла деза. Цундела суна таханлерчу дийнахьа цхьаъ вала вайла, важа вала вайла, охьахевшина, юха тӀаккха а со эцу юккъе, эцу дешнаш юккъе соьга цхьаъ алийта, сан Ӏалашо муха ю шуна шайн ден, шуна шайн массарна а дика хаьа. Ва Ӏалайкум ассалам. ТӀаккха, ассаламу Ӏалайкум. Аланов. Их город был. Столица была Магасом. Иштта хӀума ду. Вайна хаийта бах. ТӀаккха шу хӀун яздина ду, муха яздина ду, шайна къаста лаахь кӀорге эцу цӀерши цӀе хаалуш далахьа, дӀачу а вай, хьаьвсичарний, тӀаккха нарнийча бес-бесарху, тӀаккха таханлерчу дийнахьа хьан чу а бохкина, цхьаъ шиъ олий, цхьа дешнаш олий, юха цхьа даш тӀехь шолгӀа дош олу, шолгӀа даш тӀехь кхиниг олу, ала ма аьллинехьа, гена долу и. ТӀаккха мотт бетташ йолу нах йоцу, борш йоцу хӀумаша хьан йогӀу, юха башлан волча хӀара хилира, важа хилира олий, хӀумаш юьйцу. Цундела со волча и хӀумаш ца дийцар дехар ду со. Шен хаттар дуй соьга? Хаттар далахь соьга хьан хатта, аса дуьйцур ду, а вуьшта са кхин и царах лаьцна сайна хууш дерг ас шуна эр ду шуна. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. ХӀун деш ву? Дера ву са доьхуш. ХӀун олу цунах? И тема йитинера вай, хӀинца со кху чу веана волу накъост, йита а йитина, уже дуьйцуш дацара вай. ХӀара чу хӀунда веана хӀокху чу, короче, вот, йо, как бы, цхьа бутт хьалха иштта вистхилира тхойшиъ. Цо хӀун боху, цо нохчий боху, пахарь боху ду, шу пахарш хилла шаьш, городской хилла шаьш, городехь дехаш болуш. Цхьа пал буьйцуш вара. Жоп дала мегар? Жоп ло, хьажал. Нохчийн къам, суна хаьа, хезачу хенахь, таллам бинчу хенахь, яккхий лаьмнашкахь, Нашхарда, ЧӀебарлада, Шарахь, Шуьйтахь, массанхьа гӀаланаш хилла. Цхьа кхечу вай вежарий балахь, лулахой балахь, царел оьшуш йоцуш, яккхий онда бӀаьвнаш хилла. Таханлерчу дийнахь шу иштта буй, шу вуьшта буй бохуш, къамел деш, и милла валахь бан аса. Суна бен вац и милла валахь. Юха тӀаккха дӀаэр ду. Нохчийчохь гӀазкхийн Ӏедал долчу хенахь баьхкина болу Ӏилламчаш хьааьлла долу къамел 170 бӀов гӀала хилла. Иза тӀеман гӀаланаш ю шуна ас юьйцуш. Совет Ӏедал долчу хенахь хилла долу йиснаш, бух йиснаш ю шуна уьш. ХӀара ши тӀом балале хьалха. И бӀаьвнаш хилла, гӀаланаш хилла, мелхкешнаш хилла. ТӀаккха вайна аьлча а, ца аьлча а, таханлерчу дийнахь ша бохуш дерг чекхдаккха аьлча, ша бохуш дерг нийсонан тӀе дало гӀерташ хилча, я шен дерг дийца, ала дерг ала деза, шен далахь, гӀала хилийла иза, бӀов хилийла иза, кхидерг хилийла. Нохчий инзаре шира къам ду, инзаре шира бӀаьвнаш хилла, инзаре шира хаза мотт бу, цӀена мотт бу, вайна бийца хиъчарна. АлхьамдулиллахӀ, вайна оьшуш хӀума дац. Таханлерчу дийнахь вайна Ӏитта хуьлу, доцург дича, ца хилларг дийча, хьо таханлерчу дийнахь суна, со валахь, вацахь боху ас. Суна со хӀун яхьа де, хьо латта охкуш верг хилла аьлча. Делахь, хир ду, соьга дийцина, хӀунда Нохь бохург, якобы сахабала, нохчий бохург, именно латта. Но иза и дуьйцуш волу стаг, масала бац. Саг вале, и кхал вале, и маӀа вале, и коьртана дика хилла вац. ХӀунда вац, ас кхетам бо ду аьлла ду шу. И Нохь доккхуш хилийла, иза Нохь даккхар алийла цо, кхидерг дала, иза вайна таханлерчу дийнахь лаьмнашкахь Ӏаш, со эцу лаьмнашкахула чекхваьлла. Хьагайтийша суна ЧӀебарлойн мохк, Нашхойн мохк, ГаланчӀож, Итон-Кхаьлла, Шуьйтахь, Нохь доккхуш, латтанаш дӀа а дуьйш, къам лела меттиг мичахь ю гайтийша суна, цхьа кӀошт гайтийша, я ма яц, Ӏовдалчо бен дуьйцу, шовниг, хӀун яздина, нехча хӀун яздина, нехчах хьаду, ас юха тӀаккха а боху, гена даха ца йоьш, эццехь Ӏаьнде бу. Царал дехьа суьйре бу. Царал дехьа гӀумчи бу. Цара еш йолу нехча, бепка, гуьржи бу эццехь. ХӀорани шайн нехчанаш ю церан. Шайн чача далахь, и маймал цӀий далахь, и цу хенахь дуьйна дан хьадохьуш долу нохчашна хӀун хала дара, и нехча хилча, цара еш хилча, цара и хезна долу дош царна, и суна хезна, и иштта ду ала, и къамел дан, и деш суна ас йо тӀаккха боху. Сан нехчарна-м сан хӀетте ала гӀерта, цхьацца вайн нохчийн тентигаш ю и йоцуш йолу ес къамелаш еш. Хезна, нах, нах, нехчи, нохь, нохь, это плуг, хӀара Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунах лаьцна ца ларийта, хӀуъа хилийта реза бу. КхидӀа дерг хӀуъа хилча реза бу, аша кхетий? Цхьа а бен дац царна и муьлхха хилча. Нохь-пайхамар ца хилча, ас масала боху. Вай суна хаьа дукха Ӏилманчаш долуш, блогерш болуш, хӀокху чохь болх беш берш, цхьацца берш. ХӀан-хӀа, урартский нах, нах это люди, нахчи это люди этой местности. Да, иза дика кӀорге чулацам болуш хила таро иза. Хила таро иза. И Нохь даккхар дац, если глубже взять, почему глубже не берут вот это слово? Нохь даккхар, селекция, деши нахча даккхар, эчиг нахча даккхар, цӀандар от шлаков, примерно, короче. И хӀунда ца лоцу тӀаккха, примерно, Ой, да, харц ю цигахь, кхидерг ду, ну, и хӀунда ца до, хьан? Мел долу дешнаш юкъахь, самый нохчашна Ӏотталур долу хӀума, самый новкъа догӀур долу хӀума. Цуьнан корень, корень, и нахча даккхар корень, это очищение боху ду иза от шлаков, короче, которые как бы отталкивают, отторжение еш ю цо. И от нас вот происходят вот всякие эти элементы. Я вот так могу это, раз на то пошло, интерпретировать вот это нохь, нохчи. Аса вообще боху. Мусса, хӀинца масала, хьажал, деш юкъера дала. Вай я дукха болча дуьйцуша, чечен олуш юртах хьаэцна дуй, гӀункиш аьлла, цхьа хӀун яда, чечкхах хьаэцна дуй, хӀинца чечен боху. Дош хьаэцна дуй, та масала ваша ву, вай гуно бохуша, таллам беш, болх беш ву, эцу хьокъехь. Тхо цхьаьний, эц вай нохчийн къоман хилларг, лелларг жигара баьккхина, болх беш бу, хьан дӀакего долча, Нашхахь лам бу. Вай, ас иш хьуна гина хир ду-кх чу кхоьссина. Гина сан. Черчан. Черчана. Цунах хьадаьлла, и цигара охьа а бисина, цунах хьадевлла, цу ломах хьабевлла, масала боху аса. Хьа а баьхкина, охьа а хевшина, орган царна охьа а хевшина, цунах и цӀе тиллина хилла, иза вай магош дац. И магош дац вай. Именно, масала, и дош ХӀинца хьажал, учи историю правильно, боху кхо. Язъеш ву. Хьажа, знавший. Муса, цхьа весларна бу, ас хьо чуьрица ара ваккхун, цхьа дехар дар. Директ чу вале, ша шин къастий, хӀунда аьлча, и хӀинца ахь дӀа эр ду, схьа эр ду, и гена дер ду, со цхьаъ ца аьлча Ӏовр вац, тӀаккха со юха дӀадолийнарг хир ву. Суна ца лаьа. Дика ду, дика ду, дика ду. Со директ чу вале, ша шин юккъа вистхила, вай историх лаьцна, ас хьо чу ваьлча, любой хенахь хьоьга дош. Истори суна дика хаьа, и ца дуьйцу ас, и ца накъоста, со ара волу со. Ну, хӀара накъоста, ши цхьа вай вежарий, вай хӀун яздинарш, самаший лачкъийнера нохчаш, хӀун яздинарг динера, шийна чуьг тайнера, хӀун яздинарг цхьа, и хӀумаш дуьйцуш, цхьа пал буьйцу накъоста, цундела вара со чу ваьлла. Дика ду, Башлам, ара волу со тӀаккха, короче. Дела реза хила, Оша, Дела реза хила. Так. Ара ваккха со муха. А, шеца. Ага. Так, собар делаш. Вай дистхуьлучу хенахь, вай ваша Ахьмадс яйтина, Аллах аьтту бойла ваша, вежарий, донатим аьлла, иштта Ахьмадса вайга иштта кехат дайтина-кх эр ду-кх вай. ТӀаккха салам маршалла ду Мусастига а, Борзикига а аьлла, иштта, Русланбекса иштта, донат яйтина, Аллах Дала сагӀа йойла, боху диснарг эзаршкахь совдоккхийла, Дала диканца бекхам бойла вай, муха эр ду, каналца дакъа лоцуш болчарна, гӀо-накъосталла деш болчарна сан цӀогӀа дехар ду, юха тӀаккха хьовсал, вежарий. Со таханлерчу дийнахь цхьаннах лечкъаш вац. Со окху чу охьахиъна цхьанна Аллах Дела воцчунах кхоьруш вац. Амма со маслаӀат дезаш ву, диканиг дезаш ву, харцо хьакхийдош ца гуш вац шуна со. Сайн питана дан гӀерташ язлуш берш ца гуш вац шуна. Амма Дала собар делла, могушалла делла, доьналла делла хьадогӀуш дуй вай? Вай хьекъале хила деза вай. Хьекъале хила деза. ТӀаккха шайн дийца вай истори, талламаш, хилларг дийца шайн далахь, хьан чу дуьйли дийца. ТӀаккха суна таханлерчу дийнахь окху чу а ваьлла, питанний и къамел дан суна ца лаьа. Суна дуккха а хӀумаш хаа а хаьа, шуна дагахь доцург тӀехь. Бехк боцуш, хӀуъа далахь, суна уже мотт биттина, уже амал гӀаддайина, хьайна хай, суна мотт ца лоьцуш. Шун и меттанаш шу дакъадаллалаш. ДӀа а гӀой, шу села борша те йоцуш, хӀумаш шайн зударий юхуш лаций шайн цӀахь Ӏайш, со волчу хьа а веана, нохчий талламаш я нохчий къам шайн ца дезаш далахь, дӀа а гӀой шайн кхечанхьа Ӏайш, ас милла валахь бах иза. Даже нохчий къам ца дезаш, ша нохчий валахь бах ас, суна бен дац и милла валахь. Вайна хаа дезаш дерг, вай таллам беш берг, вай дуккха а дийца хьасто, вай мотт, гӀиллакх, нохчалла, къонахалла, даар, дуккха а хӀума ду вай дийца. Ас юха тӀаккха бах хьалха гӀовш кхаьччу хенахь, Шармахка бийцира, асе Юнисе. И хӀора хӀума олучу хенахь, и Юник и дийцинчул тӀаьхьа, сайн таллам беш, и картанаш тӀе хьаьжна, со картанаш тӀе хьаьжчу хенахь, цхьацца йолчу меттигашкахь Шара аьлла гайтина йолуш, ша отдельно, ду-кх вай, дӀакъаьстина яц и Шармахкана, эццигехь Шикъар аьлла яздина меттиг ду, амма и меттиг цхьа беркат долуш, я и мах беш меттиг хиллехь, я цхьа дика нах хиллехь, юрт ша отдельно къастина, цхьацца долу дехкина картанаш ду, гуьржаша дехкина ду моьттуш ву со. Цундела вай дешчу хенахь, болх бешчу хенахь, цхьа дикачу хӀуманна тӀе дахка а гӀерташ, нийсонна тӀе дахка а гӀерташ, вай хилча дика дара. Суна юха тӀаккха а и тахана сайн делла долу ши сом а гойтуш, нохчийн маттахь дистхуьлуш, вай дийца дезарг дуьйцуш, вай дӀагӀур ду аьлла, иштта цхьа Ӏалашо йолуш чу ваьлла ву со. Питанаш, хӀара аьллий, важа аьллий бохуш долу хӀумаш суна юьйцуш И вайна цхьаммо Русланас донат яйтина, иштта хьал ду. Сан дехар дара, милла а со волчу эфире вагӀахьа, со волччохьа лула-куланаш ца дуьйцуша, вайна хууш дерг, вай долччохь дерг аша хьахийча, доккха вешал дора аша хӀара цхьацца. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам, сан ваша. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша догӀийла, сан вежарий. Марша догӀийла. Башла. Юна, цхьа хаза, цхьа ала дийца гӀерташ хӀума дац суна цхьа. Дела, бакъдерг аьлча, хӀинца накъостий бара сан баьхкина, хьеший бара сан, дукха нах аса дӀа а бахийтинера, иштта цаьрца вистхуьлуша. ТӀаккха чу веана даппал, Инстаграм хьайиллина ас, прямой эфир ю аьлла. Ас хьайиллинера кхин, Дела, тӀаккха шу цхьа жимма ла а доьхна, ас цхьа дехар дийр дара ас хьоьга, Башла. И цхьацца и хӀумаш дацахь, юха-юха боху и дукха дахарш, ма дийца, гӀуллакх доцург ма дийца, со юкъа ма озаве, важа ма озаве. Вот гӀазкхийн дешнашкахь и окна Овертона бохуш дерг дац? Окна Овертона. Вот задают тебе тему, и тебе навязывают эту тему. Вот тебе навязывают. ХӀинца ахь суна чӀогӀа нийса хета хьуна. ДӀадаккхай, ма дийцийтахьа. Просто шайна луий, лаьий царна, дийца вовшийн дийцийта. Девнаш далахь, я важа дерг далахь. ХӀинца вай нохчий, тохара вайшимма хьалха дагадогӀу вайшимма дийцинарг. Нехчий, нехший бохуш, Академия наук чохь бу-кх и нах. Вот эти темы даже не стоит обсуждать. Вайна ма хаьа, вай милаш ду, нохчий, хӀун къам ду, муха ду. А церан и цара проброс йичи, иштта ари, и элари, важа дерг, и вот на полном серьёзе мы будем сидеть обсуждать цара дуьйцург. Им получается, что мы вступаем в полемику с недостойными людьми. Просто этих людей надо просто вычёркивать из своей жизни. И всё. И иш ю хьуна нехш ю хьуна, иш натуральный, и къамелаш деш берш, иш ю хьуна нехш. Поэтому иццал хӀинца гӀалгӀай кӀанта вай ваша телефон тоьхна, хьоьга вистхуьлучу хенахь, хаза къамел дан долийнера цо, Дела да, цо, Дела, со накъосташка вистхуьлучу хенахь, ас бах, собар делаш, ма хаза къамел до цо. Ну, юккъехула цо олуш долу дешнаш, хьо ваша валахь, даггара къамел де, ваша, вешал къамел де, вешал къамел де, тӀаккха и хӀумаш гӀалгӀазкхий, гӀалгӀазкхий, при чём здесь гӀалгӀай, при чём здесь гӀала, это город, поселение, там, крепостные, там, или ещё что-то. Ну, ни при чём здесь нохч аьлла ма дац, и это Ӏиттарш еш гӀалгӀашний, или ещё что-то. Ну, зачем вообще на эту тему, вообще на эту тему зачем разговаривать? У тебя уже уровень, дорогой ты мой, очень серьёзный. Хьо воккха хуьлуш ву хьуна, Башлан. Хьо воккха хуьлуш ву. Не, я на полном серьёзе говорю. ХӀинца хьажал вай, ваша ву хӀинца ладугӀуш вай, хӀинца эфирехь волуш вай. 34 шу ду бахарий ахь, сан ваша? Ду, ваша. Вот. 34 шо далахь, хьан шу ду, Башлан? Аса уже почти 40 шо кхочуш ду-кх. Ну, всё, 40 лет. Почти. Хьажа хӀинца. Ас боху-м хӀинца, и жимнаг вац вай ваша, хьуна, цунах хьо воккха стаг ма хетий уже, 40-летний, 40-летний. Ты уже не пацан. Это ты передо мной, может быть, но мы уже с тобой уже даже одно поколение. Со санна къонах ву хьо, со санна да ву хьо, со санна майра ву хьо, шадерг ду хьо. Всё, мы уже одно поколение. При всей разнице, там, 12-13, там, лет разницы, всё равно мы уже одно поколение. ХӀинца и кегийнаш бац, хьоьга уже ладугӀуш бу, цундела цаьрца хьо воккха хиларе терра къамел дан деза, хӀинца суна чӀогӀа хазахетара аьлла, ма дайша и къамелаш. Важа дерг шай юкъахь дерг листа. Ты должен говорить очень серьёзные вещи, которые ты говоришь, которые тебе свойственны, которые тебе идут, хьоьца догӀуш ду уьш. ХӀинца хьо кегийчарна, кегий чкъор, хьалакхуьуш йолу чкъор, Дела дӀа бу, Дала сий дойла церан, уьш хьекъал долуш нах ма ду уже, хьал ма кхиъний уьш. ХӀинца вчерашние пацанята сегодня уже сидят на компьютере, там всё рассуждают, шадерг шай къам дезаш, шай истори езаш. Цундела хьо царна уже воккханиг ву, Башлан. На тебе огромная функция, на тебе огромная ответственность. Поэтому ты уже можешь смело регулировать. Хьуна ца оьшу верг, общая политика, тахана вай ситуация, вай хан ма хаьа, ша долу хӀуманах вай кхеташ ду, ша дерг хууш ду. На провокации не поддаваться. Мотт беттарш боху, Ӏиттарш еш берш а боху. Завистников много, очень много. Тебе завистников много. Я не говорю за каждого из нас, у нас у всех хватает. Цундела будь выше этого всего, держи свою позицию. Делла суна чӀогӀа лаьа сайн къоман юкъахь хьо саннарг, хьо саннарг, хьо саннарг ван а волуш, хьо саннарг ван а волуш, кегийчарна хьекъал дала, хьекъал долуш, вистхила мотт бийца а болуш. Делла, Дала сий дойла хьан. Цундела, выходи уже на этот прямой, ты уже взрослый парень, ты уже взрослый мужчина. Дала сий дойла хьан. И дар сан ала лууш дерг, кхин цхьа хӀума дара, и юьрташ яцара вай юьрташка цигахь хӀинца, накъост, юьрташ вай, цӀераш яц вай юьртан, цӀераш. Шира, шира, шира цӀераш. Цунах ала луур дара суна. Цунах ала луур дара суна. Со сих-сих цига гӀала дӀаса ма лелий Мазалкера, кхечанхьа ара дӀавелаш. Юха собар делахь, дош диц ма делахь. Вежарий, шун массарна гина хир ду кехата, цхьа Мазалка, цхьана хенахь нохчаш карахь хилла, вай цӀера дахале нохчаш юкъа йогӀуш хилла аьлла. Иза шира кехат ду, иза цхьа, муха эр дара шуна, подделка яц, и кехата дуьххьара кара а дина, юкъадаьккхинарг вай ваша Юни ву шуна, Юни, Дела реза хила шуна, дӀахаийта лаьа, и кехата массарна вай дӀагайтина а ду, Мазалкехь и Чичбалка олуш йолу меттиг а, и меттигашкахь нохчий алсам дукха Ӏаш хилара, цӀера дахале вайна юкъахь хилара, и музейехь карийна кехат ду иза, дӀагайтинарг а Юни ву шуна иза. Хаа, и ала лаьаш ву со, Юни, хьала, бехк ма билла. Цига университетехь болх беш ву преподаватель йолуш, цо Мамилова бохуш, цо суна и кехат дайтинера, это извещение о пропал или там погиб смертью храбрых там, Великую Отечественную войну. 42-й год. Я 43-й, дуй. 42-й. И справка цигахь. Место захоронения Чеченская балка, Чичбалка бохуш ерг. Предгорный ю, Чеченская балка. Чечено-Ингушская АССР. Да. Цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, хӀинца Мазалкехь администрация ю вай кхузахь хӀинца. До 44-го года и Чечено-Ингушетия относиться деш яра Мазалка. ХӀинца цига чу вахча, даже цигахь и первый секретари, председатель райисполкомов, церан суьрташ ма дий цига дӀахӀиттийна коридор чохь. До 44-го года, после 44-го года шадолу суьрташ ду цига дӀахӀиттийна. А до 44-го года кхузахь Галтаков, Ӏелюртара цӀера а волуш, первый секретарь кхузахь нохчи хилла бу. Нохчи. Нохчи. ХӀинца и бух цунна, и хьенан бу иш, и шадерг хьажа-хьажа, цаьрга Дала мукъалахь, церчаьрга ваха а вахана, цхьацца йолу документальный документаш хьажа-хьажа, Дала мукъалахь хьожур ву со тахана. Вай юьйцург Мазалк ю шуна, шуна хаийта боху, шуна Мазалк юьйцуш ду шуна. Чичбалка таханлерчу дийнахь Мазалкий декъа юкъа йогӀуш ю шуна. И Терский, Октябрьский, и шаьш уже Северная Осетия, Моздок юкъа йогӀуш ю. Хьажал, хӀинца вай ма хаъара, хӀинца Хатаев Хусен бохуш вуй, хӀинца Франци дӀавахана, Ломзартара вуй, накъост. Цо дословно, хӀинца суна, хӀинца ца хаьа суна, хӀинца цхьа дукха информацияш ма йий суна. Цуьнца вистхуьлучу хенахь, тхуна Мазалкехь болчарна, Теркйистехь болчарна массарна хууш ду, и Октябрьский яц, цига пост йолу меттиг. Цунах Межи олу, нохчо хӀинца а олу цунах, Межи. И нохчийн юрт хилла ю. И Терский яц хӀинца, и тӀе дац Мазалке чу волчу хенахь, Теркйистера чу волчу хенахь. Терская, станица Терская. И нохчийн юрт хилла ю шуна. Это я не придумываю, спич луч бац, ас долуш дерг ду. Нохчийн юрт. Теркал дехьа валале, Теркал дехьа валале. Теркал дехьа ма, Цигахь Екатерининская линия, которая строилась, Екатерина Вторая, которая строила Терскую линию, и ша йолу и юьрташ, Калиновская, Шелковская, Ищерская, Галюгаевская, Моздок, кхинаш, шайерш строились именно по ту сторону Терека и напротив, именно напротив строились чеченских сёл. ХӀинца Мазалк и дӀахӀотточу хенахь, крепость Моздок хӀотточу хенахь, цигахь хӀокху Кизляр ма яри, йовх ма йи Кизляр, гӀункхи Ӏаш болу. И Кизляр, и гӀункхи, кхузахь Мазалке Ӏаш болу гӀункхи, кхоалгӀа дакъа царна юкъахь, тахана Мазалке хьалха 20 тысяч гӀункхи Ӏаш ву. Царна юкъахь кхоалгӀа дакъа нохчий бу шуна. Шайн тайпанаш долуш, шайн бух хаа хууш, нохчий бу шуна. КхоалгӀа дакъа, шолгӀа дакъа гӀебартло бу. Цхьацца йолу фамилеш хӀирий бу баьхкина. Цигахь цхьа мода, цхьа вотчина ярх цигахь цхьа шавега юьртара арабаьхнаший, ну, масане хуьлу цигахь. ЧӀирший, я хьарца лелий юьртара арабаьхна болу нах бац. Иштта кхуза гӀункхи Ӏаш бара. Это одно. Второе. 100 лет назад языком межнационального общения был именно кумыкский язык и тюркский народ. Тюркский, да. Вай гӀазкхи мотт муха буьйцу, къечу хьамнаш царна. Иза мотт буьйцуш берг 100 лет назад, и 200, и 300, и 400 лет назад кхузахь буьйцуш берг тюркский мотт бара. Язык межнационального общения. Любой моллана, любой дешна волу сагана, любой хӀума юхкуш волу сагана, купец вала, мила вала, царна хаьара. Юьрташна юкъахьа, цу юьрта хаьара и гӀункхи мотт, вай юьрта хаьара. И цхьа барт бан безаш балахь, я вистхила везаш балахь, я масане хуьлу гӀуллакх балахь, и мотт хууш верг, иза вай гӀазкхи муха хуьлу, гӀазкхи мотт буьйцуш хета. Иштта вала вай, цо переводчик санна и хала хуьлу, иштта язык был межнационального общения. Кхузахь Мазалке Ӏаш болу гӀункхи, иша гӀункхи бац, кизлярернаш. Даже 150 лет назад иша лоруш бара именно моздокские кумыки. Моздокский. ХӀокху арна, Мазалке Ӏаш болу гӀункхашна, цигахь берша иштта шайнаш бац олу цара. Цигахь болчара олу иштта, ну, шен кепара бу-кх уьш. Да. Цундела это даже не допускается. ХӀинца и Терский, ас бохург хӀун ду, и Мазалк хӀотточу хенахь, и Кизляр ю юрт. ХӀокху Терский хӀинца нохчийн маттахь цо цӀе яьккхинера суна. Дала мукъалахь, со Хьусейн связи вер ву, цо ша дерг хьадийцар ду суна, и гайта дезаш ду вай. Кегийчарна, массарна, хӀокху Теркйисте Ӏаш болчарна, нохчашна массарна хаа дезаш ду вай. ХӀирашна дийца дезаш ду вай. Ма-дарра вай йолуш йолу истори. И нохчийн юрт хилла ю. И Мазалк гӀала кхузахь и крепость ечу хенахь, цара тоьпаш, яккхий тоьпаш еттара цига Терк дехьа, вай нохчий Ӏаш болу меттиг. ТӀаккха уже и нахана и кӀорда а дина, уже кхин Ӏан меттиг яцара, цигахь буьйсанна цара и тоьпаш етташ, и снарядаш кхуьйсуш. Вела, цига Межи баханера уьш. ТӀаккха уже цул тӀаьхьа цига Ломаз-Юрт, Ӏели-Юрт, цига. Цундела ас боху-м, и Екатерининская линия, это была именно, вот именно понад Тереком с этого берега, и любой... И карта дари 1763 года, и плотно, ул-улле, хӀора юрт ю цара цигахь йина, чӀогӀа ю цара. Напротив, каждый, хӀинца Ӏели-Юртахьа, цунна дуьхьал Галюгаевский ю. Ломаз-Юртана Ижорский ю. Калиновский цигахь шай йолу юрташ, нохчийн юрташ хилла йолу юрташ, Абукар, я тебя попрошу. Накъост, цундела вайна и хаа дезаш ду и хӀумаш. И цхьа вер дара ас, Башлам, некъаца дӀасавоьдучу хенахь, ас кегийнаш, ну, лаьтташ берш бац, голосовать деш берш, попутчикаш. Ас массо а хенахь, ас, ну, цхьа маршрутка санна хуьлу сан, машен чу ховш бо ас и нах. Чу ховш бо ас дӀабигаш. Дели, цхьа муха, мела боккху ас сайн, царна доккха гӀуллакх хуьлий, Дела, и чу верза везахь, церан юрт чу верза везахь, сайн, чу верзий, ас боху, массо хенахь ас нахе боху, гӀуллакх деш валахь, хьайн далуш далахь, хьайн Алсамо де, и цигахь чу верза везаш валахь, и 2 километр ялахь, километр ялахь, шен чу верза везаш валахь, и гӀаш ца вахийташ, хьо нийса дӀа ца везаш. Чу верза, дӀавига и шен цӀа долчу дӀавига, кхин эр ду, Дела реза хуьлда эр ду цо. Ас боху, хӀун ду хӀинца, сен тӀе волуш хӀинца юьрташ йийцина йолу меттиг яц. ГӀалара хӀинца хьавогӀучу хенахь нах чу ховш бу, Знаменке воьдий хьо олу, Знаменке. ЧӀург-Юрт. Да, вот хӀинца хьажал, ас цунна кегийнаш бала, баккхийнаш бала, ас боху, и хӀун ю, и хӀун ю, и хӀун юрт ю хьан юьйцург? Ну, Знаменка яц вай, олий цо аса. И хӀун ю суна ца хаьа бац. Ну, Знаменка юкъе, ва ЧӀулгурт боху. Ну, ЧӀулгурт олу цунах, и юкъе, Знаменке дӀавига со. Дийс бара. Facebook чохь яра сан цхьа кхо шо хьалха дуй хаьа суна цхьа видео яьккхина, иштта кегийчаьрца сайн вистхуьлуш. Ну, ас иштта ца гойту. Ас боху дукха нах, хӀинца цхьа къамел ду ас цаьрга, массаьрга боккханиг валахь, жиманиг валахь. Ас боху, хьажа хӀинца. Вай ойла ца йо вай, ницкъ болуш къам ду вай. Доьналла ду, шадерг ду. И цундела цхьа, ну, цу хӀуманна ойла ца йо вай. И вай къам долу хӀумаш. Ас боху, хьажа, 44-м году вай къам доха а дина. И къам доха а дина, Сибре дӀа а дахийтина. Вай юьрташ яьссина, цхьана дийнахь яьсса а йина. Цу цӀенош чу, вай цӀенош чу, гӀазкхий чу хевшина. 13 шарахь, 13 шарахь вай цӀенош чохь хьакхарчий кхобуш, и шадерг вай чохь Ӏийна бу уьш. ТӀаккха вай къам, вай юьрташ, Ӏела-Юрт, Ломаз-Юрт, Бена-Юрт, ЧӀулга-Юрт, и шайла, и цӀераш вай хӀинцалц шарашкахь хилла йолу, столетиями хилла йолу, и цӀераш дӀа а яьхна, гӀазкхий цӀераш диллина, Братская, Гвардейская, Озёрная, Знаменка, кхинаш, ну, иштта дукха ма йий вай юьрт, иштта цӀераш. Цул тӀаьхьа 13 шо даьлча, нийсса ах вай къам хӀаллакдина, байа а байа, цу халонца. Вай дайша, вай дай дайша, шаберш хӀаллакбина, вай нийсса ах къам хӀаллакбина, вай цӀа даьхкина, вай цӀа даьхкина. ХӀинца тахана церан, со сайн ден кӀант ву-кх, Карагандахь цигахь, Сибре ваьккхина волу. ХӀинца ас боху сайн да. Со хӀинца цӀа веана хилча, суна ма хаьа, сан дас дуьйцуш, Доьлке цигахь варий, хьавеанчу хенахь, 53-м году хьавеанчу хенахь. И хьавеана, КӀирнах цо бахара со, КӀирнах цӀа балхахь хила везаш волу, контроль хила езаш яра МВД, НКВД, шаберш. КӀирнах буьйсанна цӀа ара а волий, Доьлкера Малгобек. Малгобек мича ю, Ӏела-Юрт. Попутка, ца попутка, гӀаш води, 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 пацан ву-кх и. Жим монах ву-кх и. Ваха а воьди, Ӏела-Юрт. Тхайн цӀено чу бӀаьрг тухий цо: «Вася, уходи с моего дома, это мой дом, это моего отца дом. Не заставляй меня, я приду, тебя зарежу», бохуш, ди. «Дай мне вернуться в мой дом, освободи мой дом», бохуш. Иштта лелла волу, иза эха шарахь, иштта лелла волу, и гӀазкхий тӀаьхьаре а тӀаккха ара а бойла цу цӀенош чуьра. Иштта тхо чу даьхкинера тхан цӀенош чу. Ас боху, хӀинца ас кегийчаьрга боху, иццал вай къам хӀаллакдина долу нийсса ах байа а байина, Дела да хӀинца. И цӀераш вай юьрташ хийца а хийцина, вай хӀинца церан бераш ду. Вай берийн бераш ду, я берийн берийн бераш ду вай. ХӀинца кегийна чкъор хьалакхуьлуш. Дела хӀинца кхин доьналла дац те вай, хӀинца цу Гвардейский ца олуш. Ӏела-Юрт. Мел хаза цӀе ю. Мел хаза цӀе ю Ломаз-Юрт. Мел хаза ю ЧӀулга-Юрт. Кхинаг цуьнан цӀераш вайн оьшу Бена-Юрт. Шарик, хӀинца тахана, даже хӀинца хӀокху шарашкахь цигахь рынок йина, рынок Знаменский. Это оскорблять должно, вот, ну, не должно быть так. ХӀирша ма гора дацара и. ГӀебартлоша ма гора дацара и. А вай нохчаш стен деш ду, ма гора стен ду и. ХӀинца 2 шо хьалха Йоне, хьан деш юкъера дала, Йоне, хьан деш юкъера дала, валлахӀи, цу Йоне хьавеана гӀазкхичо. Я хьекъал долуш, ша хьекъал долуш хеташ волчо, язайна. И ма ду и, и ма ду и, и ма ду и. Тахана любой такси тӀе гӀо хьокху Мазалкехь таксисташ лаьтташ бу. Цу тӀехь язйина йогӀун любой автобус тӀехь Знаменск, Гвардейск, Гвардейское яц даже, просто Гвардейск. Баккхийчар, кегийчар, Гвардейск бай эр дац хьуна, Знаменка бай эр дац хьуна, Братский бай эр дац хьуна. Хала хета цунна и хӀумаш. И ма ду вай, это есть самолюбие, доьналла хьо валахь, хӀинца, ас боху хӀинца, хьажа хӀинца, дукха. ХӀинца пример цу нахе боху ас. Хьан ден цӀе хуьй Ӏийса ю. Ас хӀинца примерно олу, давай я буду называть твоего отца, хьан цӀе Саша хилийта ас. ХӀан-хӀа, ахь со вуьйр ма ву баха, со Саша мила ву? Сан да Ӏийса ву. ТӀаккха хӀунда ма гуьйцуш ду хьан юьртан цӀе яьккхича, Гвардейск? ХӀунда ма гуьйцуш ду? ХӀунда ма гуьйцуш ду? И доьналла долуш вац хьо, я юрт хилча эзам. Самый дика ду гӀайгӀана, Йони, самый, таханлерчу дийнахь вай ала йиш яра, совет Ӏедал долчу хенахь, коьрта хӀума яц, таӀана чу вуш волчу хенахь, и ма де бохуш, кхерамаш туьйсуш долчу хенахь, вай Ӏедало ца дойтура бохуш дуьйцура. Тахана нохчийн Ӏедало, мехкан дас а, парламент куьйгалхос а, самадовлийша, шайн вари дайшкара дуьйна дӀа хилла шира цӀераш кечъеш, хӀора юьртахь, хӀора кӀоштахь шен муниципалитет ю. Эцу муниципалитетехь депутаташ ю. Кехат кечдина, делахь парламенте Нохчийчуьра дӀа а даьхкина, делахь Мухьаммад, я паччахь, я мехкан да Рамзан, хӀара хийцатле аьлла, вай нохчийн цӀе хилийта Делан дуьхьа ма бу цара и де бохуша, дехарш деш. Тахана маршо ю, дан йиш ю, деш цхьа да вац. ХӀинца хьажал, ас ши шо хьалха, шо хьалха дуй, Ломаз-Юьртахь, Ӏела-Юьртахь, Бена-Юьртахь, ЧӀуьлга-Юьртахь знакаш яц хӀинца, юрт чу волчу хенца, знак яц ца хуьлу цхьа, гвардейская, хӀинца ас гвардейская. Ӏедало дӀахӀоттийна ю Гвардейская, английский маттахь. Гвардейская, английский маттахь. Нохчийн маттахь Ӏела-Юрт. Ӏедало ма динай. Ас ма ца динай. Со ма вара 5 шо хьалха, 7 шо хьалха, и заказ йина, и табличкаш яийна, и гӀазкхийн цӀераш дӀа а яьхна, тхайн Теркйистехь йолу юьрташкахь, иштта дӀа а кхийсина, цигахь нохчийн цӀераш тӀелато кечвелла со ма вара. Ӏедало ма дина и. ТӀаккха хӀинца Ӏедалигахь муха боху тахана Ӏедал, хьо ду бехке, хӀинца нохчалла ца хуьлийта. Валлай, цара дан ма до. ХӀинца и табличка, ас дуьйцу йолу табличка, цара ма хоьтту. Цигахь цхьа хӀума ду, Юне, и алор дара суна, чохь болу вай кегийрхошна хаийта. Тахана Ӏедало бакъо елла, масала, цигахь официально кехат кечдина, дала ма дезара, цу юьртара, юьртдас, юьртан депутаташа яздина кехат кечдина, тхуна цӀе хийца лаьара аьлла. Хийца а хийцина, Ӏела-Юрт хуьлу, цара гӀазкхийн маттахь Ӏела-Юрт, английский маттахь Ӏела-Юрт, нохчийн маттахь Ӏела-Юрт дийр дара. Если и кехаташ тӀехь дӀаяздина, картан тӀехь кхидерг дӀаяздина, хийцина дацахь, хӀокху Ӏедало шайга долу, даже иштта и доллушехь, бухахь Ӏела-Юрт аьлла, и хаийта, даже хаийта ма хийца, шаьш кечам бе бохуш Ӏаш бу, цхьа тамашийна суна ца. Ну, амма бакъ ду, тахана суна халахетарг кху ду хаьа, Ӏедало хийцчи и цӀе. И Гвардейский, сан юрт ю-кх и Ӏела-Юрт. И цо хийцчи Ӏедало, и Гвардейский полностью дӀа а яьккхина, Ӏела-Юрт аьлча. Делан дуьхьа суна халахетарг кху ду хаьа. Вай нах а тӀаккха а бохур ма ду Гвардейский. Дохур ду. ТӀаккха цуьнга хоттий ахь иза, Дела, хьо нохчи ву, Дела дӀа ву-кх цо, летар ву-кх и хьоьх, муха ву ахь соьга и жоп чан-чан доьхуш, цо дера ву со нохчи. И нохчалла цу хӀуманаш тӀехь ма ду и. Ду дера. И вот, в деталях это всё. Это всё в деталях. Шен къам дезара, хӀинца ас юха даккха боху хӀинца. И цу хӀуманаш тӀехь ма ду и, башла. Цундела Ӏедал вайн тахана, ну, долуш дерг хила ма деза, тахана Ас суна нохчалла, суна дезаш хилча, сан Ӏедало тахана соьга хьайн бат сацаял бохуш ца хилча. Дехьа цигахь, хьайн къаман дуьхьа хьуна дала лууш хилча, хьуна лаьа и Ӏелюрт бай ца алийта. Таксиш тӀехь тӀе а веана, дукха вахарг, эхь ду хьуна, Гвардейск ма язъе хӀокхех, Братск ма язъе, и Ломаз-Юрт ю хьуна, Ӏели-Юрт ю хьуна. Вай вара дешан тиллина йолу цӀе ма ю цуьнан юрт. Шен бух болуш. Суна далахьа, цу Терк йистехь Ӏаш болчарна, хӀинца и рынок ечу хенахь, и Знаменский, даккхий букваш санна, Знаменский яздина. Суна ца лаьа хӀинца хуьлийла, чоьхьара нах, хӀинца вай муха бу, ламрой, чоьхьара нах, теркхой. И суна ца лаьа вай доькъийла и цу хӀуманаш тӀехь. Но хӀинца суна ца лаьа чоьхьа Ӏаш болу хӀинца, шайлахь бала, кхечанхьа бала, нохчашна, Терк йистера нах-м цигахь иша, гӀазкхашна юкъахь бара и, я, суна хала хета. Дела дӀа бу, хой санна, хой стражники. И эскар догӀучу хенахь, я тӀом богӀучу хенахь, я кхиниг хуьлучу хенахь. Дела, и дозанца Ӏаш болу къаьмнаш нах бац, иштта ма бу в первую очередь. Бу де. ТӀом беш. Бу де. Шайла кхачале, Соьлжа-ГӀоре кхачале, я кхечанхьа кхачале, цкъа хӀокху хьалха, хьуна хьалха верг со валахь, я суна хьалха хьо валахь, цкъа ахь тӀе ма лоций, и тӀом балахь, дов далахь, шадерг. Гуттар иштта ду иза. Хьо вийначул тӀаьхьа и бай суна кхочур ма вац и накъост, и мостагӀа, и мостагӀа. Цундела суна ца лаьа хӀинца олийла Терк йиста, Терк йиста-м хьан ю, хаза нехан санна къонахий латта долуш, шай-шай, ша дерг долуш, Дела дӀа буш. Вайнаш ма бу уьш, вай къам ма ду вай, хӀума ма яц. И ца лаьа суна хӀинца, например, хӀинца и аьлларг, и Знаменский рынок яздина болчун, суна ма ца лаьа цунна олийла, хӀинца тахана ас боху, вай нохчийн цӀе ялахь, цу юрта нохчийн цӀе ялахь. И яцахьа дукха вагӀа, хьайн бух хьалаций, хьайн истори. Вай шайн барт бай цу юртахь, хӀун туьллур яра вай цӀе? Али, нохчийн цӀе тилли, тахана Ӏедало магош хилча, дезаш бохуш хилча, нохчалла меттах даккхал ма ду и. Кегийчарна, кегий тӀекхуьуш болчу чкъурна, алийша хьайн берашна, ала, Верелахь ма алахь цунах, Ӏелюрт, Гвардейск ма алахь, Ӏелюрт ю хьуна. Знаменка ма алахь цунах, кхиниг ма алахь. Иза ма ду нохчалла. ТӀаккха вай цаьрца дуьйла вай, и делахь, мичара даьлла патриотизм, важа кхиниг. А это всё в этом. В школе, кхечанхьа. Это всё с этого воспитывается, как кусок хлеба. Ахь дууш долу и хьокъам балахь, о, ма хаза бу и хьокъам, нохчийн хьокъам. Цундела иштта ма хала ма дезаш ма ду и. Вот хӀинца иза кхетийла ас. ХӀинца там совет депутатов, не депутатов. А соьга хаьттича очень просто. Активист хила безаш бу вай. Активисты в хорошем смысле. И токсичный тӀе ван. Дела, ма язъехьара, Знаменка ма язъе цига автобус тӀехь. Знаменка. Беркате гӀо цига, автобус чу цига. Знаменка. Знаменка, Гвардейск, хьуна яздинарг Братск. Ну, ма язъе, нохчи вала, ма язъе, и вайн ца догӀуш долу хӀума ма язъе, ма леладе аьлча, чекхдер ду хьуна. Цхьа жимма бехк боккхуш, цхьа жимма юьхье воккхуш. Ас буьйцуш болу нах бац, ас машен чу ховшош болу. Хаза къамел дой, кегийна балахь, 10 шо кхаьчна, 15 шо кхаьчна бу. 20 шо кхаьчна волу кегийнаш Знаменка цара юьйцу хенахь, Делан дуьхьа со цаьрга вистхилча, хаза къамел дина, ас кхетийча. Ас боху тӀаккха, хӀинца ала соьга, ахь суна дош лой, кхин хьо мел веха, ахь кхин эр доций Знаменка. Делан дуьхьа, ваши, ас хьуна дош ма ло. Ассаламу Ӏалайкум. Дала сий дойла хьан. Хьайн болчаьрца, хьайн накъосташка, массаьрга ахь дуьйцур дий иштта, ас ма дийццара хьоьга. Вай истори, и Знаменка йоций, и Гвардейск йоций. Делахь, Дала мукъалахь, ас магор ма дац и, сайн болчу юкъахь болу накъосташна хьалха, сайн школехь доьшуш болчарна, я кхечарна ас эр олуьйтур ма дац. Иштта кхета а бой, хаза, хаза мерза къамел дан а дой, кхетал къамел дича, тӀаккха аса даппал мара а бухкуьйтуш ю вай. Дала сий дойла шу. Иштта суна хаьа хӀинца, и даже вот этот маленький воспитательный процесс, он своё дело делает. Он своё дело делает. Беслан, всё, что ты сегодня делаешь, тахана хьо деш долу къамел, любой ахь олуш долу дош, тахана иццал хаза болу и вай кегийнаш бац хӀинца. ХӀинца вай ваша вара кхоккха. Иштта дукха ма бу уьш, тысячи, сотни тысяч. Тахана иштта цул воккха волу вашас хаза дош аьлча, яхье ваьккхича, нийса кхетийча, Деле дуьхьа бу уьш, хьоьла, соьла, гӀоле хир болуш вай къаман. Ас дагара боху. Цундела ахь олуш долу дош даха а мегар ду хьуна. Ты сегодня являешься настоящим педагогом. Педагогом. Нийса кхеталахь соьх. Любой ларт олуш долу дош вай къамах лаьцна долу. Нийса дерг олуш верг, это большая, огромная ответственность. Аша деш дерг доккха хӀума ду шуна. Кегий тӀехуьйсуш йолчу чкъор царна оьшу и. Не вот эти новомодные приспособленческие вещи, там ещё, это всё будет у них, они так это всё увидят. Цхьа жима дог лоцуш, бух лоцуш болу, яхье боккхуш болу, Дела, со хӀокху къам, со кӀант ву-кх со. Дала мукъалахь, соьгара ас долуьйтур ма дац гӀонаг. Сайн къам гӀо дийцийта а эр ма дац, аренца валахь. Кхузахь валахь, Дела, сайн гӀиллакх чекхвер. Тахана цхьа клип ю, мичахь ца хаьа суна, Facebook чохь, Instagram чохь гинера сан. Цхьа клип яра, ролик ю, ну, ролик такой, срежиссированный, жима, ну, кӀант ву, машен заправка йоккхуш. ТӀаккха семёрки тӀехь, и иномарки тӀехь ву, цхьа семёрки тӀехь воккха саг. Ну, юкъа волу. ТӀаккха цо боху цунга воккха саг: «Давай, давай, без очереди, дӀагӀо, заправка яхь». Кхечунах машен дӀахӀоттайой, и воккха саг цунна тӀе а вогӀий. Жима къонах, къинтӀера валалахь суна, къинтӀера валалахь суна. Со юкъаваьллера цига. А, цхьа хӀума дац хьуна, ваши, цхьа хӀума дац хьуна. Со хаза вистхилла. Дела реза хила хьуна, Дала сий дойла. А, дика ду, мегар ду аьлла. Воккха саг ваха а вахана заправкехь, и заправщике цхьа хӀума дийца а дийцина, тӀаккха вукху жима къонахчо заправка а йина шен иномарка. ТӀе а вахана, вукхо боху, и воккха саг, хьуна ахча охьадиллинера хьуна, хьан бензин. Эй, хьан ахча охьадиллина. Хорам хӀоьттинера суна, ас боху, и хӀума хезчи, хорам хуьлу суна цхьа, уже сентиментальный, уже возраст, уже сентиментальный. Дела да, ма хаза къам ду вай. Ма хаза гӀиллакхаш ду вай. Ма хаза ду вай шадерг. Цундела, Беслан, ас юхадаккха боху, ас хье ваха, хьан накъосте юкъара ваьккхина хьан. Ас юхадаккха боху ас хьоьга, Беслан, Дала сий дойла. Дала сий дойла. Массера нохчийн дог долуш волу, нохчийн къамах дог луш волу. Массера нохчийн къам дезаш волу, шен бух безаш волу. Не просто да, нана, цу тӀехь чекх ма ца долара, шадерг ма дий вай, вара деш дуьйнга хьадохуш. Тахана аренца лелаш болу. Дела дӀа ву со аренца кхиъна нохчийн кӀант. Дела дӀа ву, Дела, суна тӀехь цу городе любой, ху ялахь, мила город ялахь, сайн гӀуллакхаш чекх а даьккхина, блатнойнаш, бандиташ, хьуна Ӏедал, васик, Дела, суна тӀехь вогӀуш волу нохчи цу городе веача, а мы чеченцев знаем, мы знаем, вот такого со цӀе яккхина, примерно аьлча, тӀаккха сайн къам сийлахь хир ду. Со ледара хилча, со пайда боцуш хилча, Дела, и тӀевогӀуш волу и сан ваша нохчи, тӀевогӀуш хилча, а мы видели, балабол, хьуна динарг аьлча, тӀаккха вала ца веза. Иштта вай шадерш вай ойла еш хилча, Дала мукъалахь диканиг хир ду шуна. Беслан, цундела ас хьоьга юха тӀаккха боху, ты не блогер, забудь это слово, ты учитель. Ты учитель. И у тебя это очень хорошо получается. Неси эту ответственность на себе дальше. Неси. А хьайна тӀелаьцнарг доккха гӀуллакх ду хьуна. Тахана вот общаться с тысячами людьми, это огромная ответственность. Знай, что ты сегодня несёшь эту ответственность. Каждое твоё слово, каждый твой поступок, каждый олуш дерг, ойла еш, важа дерг деш. Ты уже с тебя, Дела, хӀинца и вай, и жима вара-кх и ваша, 14 шо кхаьчна волу ваша. Дела, и ма ву тахана, Башламик, хӀинца хьоьца эфире волуш хилча, хьоьца дагавогӀуш хилча, кхечу мо цаьрца хаттар деш хилча. Дела дӀа буйш, Дела, суна ма лаьа иштта Башлам санна хуьлийла сайн къаман. Харц Хуьлийла ма ца лаьа суна. Сайн къам дезийла ма лаьа суна. Тахана къам ца дезаш веги, хьо хӀокхе вогӀуш ма вац хьуна, и хири хьоьга ладугӀуш ма вац. Шай-шай бар чохь шай сакхоьруш балахь, кхечанхьа балахь, царна хьан кӀезиг бала бу хьуна. Дог лаш, я провокаторш хир бу. И провокаторш хьуна гуш ма бу уьш. Но дукха дерг, церан дуьхьа, цаьрца и тӀом бан гӀерташ, кхинаш кхарда а ца беш, хьо учитель хиларе терра. Хьо иштта хила везаш ву хьуна, Дала сий дойла. КъинтӀера валахь суна, аса юкъара ваккхарна. Юра, хӀума дац. Вай, ас, вай юьрташи цӀераш суна дуьххьара хезна, аккха Ӏедал, цхьа кехат юкъадаьллачу хенахь, суна чӀогӀа хазаделлера и дуьххьара хезча хьуна, хӀунда аьлча дукха хӀумашна Ӏиттарш хуьлу цу хӀуманна, дукха хӀумашна, со цхьацца волу эцу кӀорге и кегош хенахь, юьрташ, урамаш, кӀоштанаш, вай жима-жима гӀо-накъосталла лоцуш хилча, вайга таханлерчу дийнахь паргӀато, маршо, цхьа зама яра хӀунда аьлча гӀазкхий вуй, эцеран гӀазкхий ю, шу дукха дахарш. Ша дерг цхьана моментехь, цхьана секундехь, хӀарт аьлла хийца а хийцина. ДогӀа къилбаседе Ӏаш берш Ӏовдал бац. ТӀаккха хьайн жима-жима Ӏедало бакъо луш хилча, кхайкхам беш ву со. Кегийрхошка кхайкхам беш бу, болх жигара боккхуш ву, вежарий, сема хилалаш бохуш ву. Таханлерчу дийнахь бакъдерг дийцича, дика хӀун ду хьуна аьлча, ас и дуьйцуш хилча, масала, ас и бен дуьйцуш ца хилча, и са бен и, муха аьлла, тахенарча бен дуьйцуш ца хилча, иза цхьана кепара хир дарий. Таханлерчу дийнахь яхь, юьхь йолуш, нохчалла долуш волу Юнис и олуш хилча, вай йижарий и олуш хилча, кхечара и олуш хилча, нах ла ма ду, ла а ду, вайна боккъала вай тӀаьхьа хила мегар дацара, таханлерчу дийнахь ЧӀургюртта 100 эзар гӀолехь ю цӀе, цхьа а Дела а воцуша, АллахӀ вац, Дела вац бохуш болчу наха я Знаменка аьлла цӀе тиллина. И Знаменка хилла ЧӀургюрт хилла, хилла хьовсал, шу кху юьртахь берш, доккха хаза маьждиг ду цу юьртахь. Тахана эс кӀошт центр ю, эс юкъ ю, и самый дог ду и. ЦӀе тахана цигахь болуш эзар нах бу цигахь Ӏаш. Эзар нах. Цара иштта аьлча, цунах масал эцна, шеко йоцуш, суна хаьа Ӏела-Юьртахь, Ломаз-Юьртахь, баккхий нах, зударий, особенно баккхий нах буй, царна лаьа и, церан дегалазам бу и, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь хӀора нохчийн адам муха ду аьлча, цхьа кегий берийн амалш ю вай, нохчийн къоман. Шаьш хьахийча, шаьш дуьйцуш хилча, мел хазахета. Таханлерчу дийнахь Бено-Юрт аьлла, Беной хӀокху махкахь доккхачарах доккха тайпа ду и. Тахана Бено-Юрт аьлла, Бено-Юрт цӀе хиларал эзаршкахь гӀолехь ду и. Масала бахьана. Иза совет Ӏедал долуш со кхета, вай цӀа даьхкина дара, дуьххьара вай кхерош дара, вай къамел дара. Хьажа мел яхь хила еза таханлерчу дийнахь хьан да валахь, деда валахь, бӀешкахь, 100 километр яла, 10 яла, 20 километр бен яцахь, хьа а веана, корта тоьхна, яра аравала хӀокху чуьра, Петя, Вася, оха вуьтур вац хьо, хьан хӀума чекхдер дац бохуша, таханлерчу дийнахь ахь и дуьйцуш, и нахана хезча, хӀара хазийта бакъо вайна елаш хилча, эцу хӀуманна корта. Таханлерчу дийнахь 200 эзар Ӏовхой махка охьахиъна, царах 3000 нохчи ву-кх шен некъал дехьа, шен цӀено чу а вахана, охьахаа йиш йоцуша, неӀ ичча, ков дичча, тӀулгаш дичча, чуьра ара а ца бохуш. И тахана дог лазаш хила деза вай. Вай хӀара дитина, ца бах вай, дойнаш айба а ца бах, лета а ца бах, урс де. Амма шен-шен заман чохь дӀахоьцуш хьовсал. ХӀинца хьалха вай кица муха дара? Йо, ладогӀал, хьо мила ву хаьий хьуна? Хаьа. Хьо сан цӀено чу Ӏаш вуй хаьий хьуна? Хаьа. Хьуна хаийта веана со. Хан-зама дӀайоьдуш ю, оха тхуна и дицлур дац. Хьо дӀаваха везар ву. ХӀинца таханлерчу дийнахь иштта и хӀума хилча, и бен ма дац, и Теркйист яле иза, я лаьмнашкахь, я лаьмнашкара сиха цӀераш дӀаяьхна, масала, иза дӀаяьккхина, охьабаьхкина, хӀинца дукха болчу хьо мичара ву аьлча, ас со Соьлжа-ГӀалара ву. Соьлжа-ГӀала. Ташу Хьажа, Ташу Хьажа, Сестара Ташу Хьажа. Воккха Хьажа олу цунах цац болчу, дукха болчу. И цуьнан цӀе яккха бохучу хенахь, со ву-кх дехарш деш тахана, Сестара Ташу Хьажа ала цунах. ХӀан-хӀа, Ташав Хаджи бохуша, цара гӀунки шаьш дуьйцург. Аса бахой гӀунти мостагӀий бу со, вежарий бу, дика гӀуллакхо бу. Ну, цара иштта олуш, аша алиш, сеснара воккха хьажа, шен сеснара ташо хьажа алиш, кхуза дӀавоьллина ву, кхуза Ӏийна ву, и кхечара шена хӀара меттиг вайнаг ма вуй, вайнаг ма вуй. Вайнаг ву тӀаккха. Иза таханлерчу дийнахь, эца Хасавюртахьа, ас со вахана цига масийттаза. Мичахь чу доьрзу вай? Новолакский поворотехь хьалаверзий. Новолакский поворот ма яц и? Кхетий? Тахана цигахь Ӏаш болчу наха хӀара Ӏовхой мохк ю, Ӏовхой мохк гола тухучу меттехь, Ӏовхой мохк дӀавоьрзучу агӀор. Вай и дуьйцуш хилча таханлерчу дийнахь и кхечарна хуур ду. ПӀенказехь хӀинца шу дахар, аса юха-юха чу кхуьйсуш. Хьо, и Султанна, Барчашвили цигахь шу видеош юха-юха чу кхуьйсуш, хан шо а долу, юха-юха чу кхуьйсуш. Тахана аса юха чу кхаьчна Панкисера. ГӀазкхи ву. Цхьа вай нохчий вац и, я кхин верг вац и цигахь къийсам де. ГӀазкхи чу бах. Это те же самые чеченцы. Только они чуть добрее, чем те, аьлла, шен вистаха турист ву и. Ас и цу чу кхаа минотехь вовшах а тешна, и хӀунда кхоьссина? Цигахь Панкисехь Ӏаш болчу наха шаьш-шаьш нохчий ду, нохчий къоман ду, ПӀенказехь Ӏаш ду, кистой ду шаьш бохуш, дӀабохуш хилча, соьга хьа а веана, хӀунда аьлла церан цхьа жима диалект иштта яцарий, хӀара вуьшта яцарий бохуша. И ошибочный, хӀума мо, гӀалаташ дуй, кегамерса хӀумаша, таханлерчу дийнахь. Юха тӀаккха вай кегийрхошший баккхийчеран кхеташо хила еза. Совет Ӏедал дӀадаьлла. Иза Ӏедал гӀазкхи хийцаделла. ГӀазкхаша, хьажа таханлерчу дийнахь. Хьуна хаьа юни ас цача Санкт-Петербург. Массуза хийцина цуьнан название. Ленинград, Петроград, цунна ца гӀуш название яц. Цу гӀазкхи шаьш ма хийцина цуьнан первоначальный цӀе Санкт-Петербург ю аьлла цӀе хийцина. Цара и магош хилча, хьалайба, хаза магийна ду, цхьа хала хӀума дац, в составе ду, в составе доцча гӀачча аьлла шайн мохк меттахӀоттабе. И ду вай кхайкхам, да, ва Дела реза хила, Дала сий дойла юни. Хьо варна, ас иццехь перезагрузить йир ю, хьан лаахь, хьан чу воро. Хьан хаттар далахь, Башлам, хьан хаттар, суна ца хаьа, суна. Ас хьоьга язйина тхан комментарий, и ваша ма йийцина йолу, и диц ма дела. Ас хьуна кхана накъост цига дӀавохуш ву гӀала. Кхана хьуна и холцнах. Иза хир ю хьуна, и объектив хир ю хьуна, ас хьуна дӀакхочур ю хьуна. Дала, кхин цхьа хӀума ду хьуна, Башлам. Суна и донат хӀун ду хӀинца. Прямой эфир а хӀинца, сомар Ӏамийнера со, хӀинца и донат хӀун ю Ӏам веза, хӀун ду и? И до була номер гойон язйина, нис лаьтташ. Го, го. Хьайн Сбербанк карточка юй. Цу чу битта йо, я хьайла 5 туьма дойтахь, хьайла 10 туьма дойтахь. Донат боху, добровольное пожертвование, поддержка этому. Не, иза-м хаьа суна, иза-м хаьа суна. Технологически я вбиваю вот эту платежи. Этот номер вбиваешь, кому отправить? Клиент Сбербанка. Да, и номер битта йо, хьайн, хьан ма кхаьчна, хьан уже, само собой. Башла, ас хӀун боху хьуна? Дела да хӀинца, муха эр ду? ХӀинца цхьа гӀуллакх дан дезаш хилча хьо. Дела, на чём-то другом ты можешь, любой из нас может сэкономить. На чём? Он может купить пять булок, можно купить три булки. Да. Я джинсы купить за 10 тысяч или за 70 тысяч, можно купить. Мича ваха теша, Юни? Юни, ваша, хан дӀаелира вайшинна. ХӀинца специально дина моьттар-м дац теша цунна. Мича вахана теша ву? Хан дӀаяьллера цундела. АлхьамдулиллахӀ, дика ву. Хан дӀаяьллера. Сахьт дӀа мосазза долу. Яра болх жигара баккха безаш, юха меттах баккха безаш хуьлу вай. Цундела къинтӀера довла суна, вежарий. Хуьттаренна лелош хӀума дац шуна. Иза хан дӀа ма яьллинехь, юханехьа чу ца яьккхича. У нас тут интернет плохой. Я хотел кое-что сказать, но не стал перебивать. Для нас настал тот момент, когда нужно объединиться и стать одним целым. Дала барт цхьаъ бойла вай. Амин, амин, амин. Вай цхьаъ ду, хилла ду, хиг ду, иншаллахӀ. Нохчийн къам цхьана дега, цхьана мостагӀчуьнга вай доькъуьйтур дац, вай хьекъале хилахь, вай корта хилахь, вай цхьаъ долуш декъадала йиш йолуш дац вай таханлерчу дийнахь. Вайна барт хилийта, вай дӀалелош тахана болх бу. Яра болх вай къоман сий дан, вай махкан ларам бан, сий деш, хьажа дезаш хӀума ду хӀара. Кегийрхошца схьа а хьаьвсина мила хьовсур бу? Баккхийчара бохучуьнга ла а дугӀуш, вай мохк ларбан беза вай. Вай лар ца бой, тӀаккха цуьнан гӀуллакх дика ца хуьлу вай. Цундела ларбича, мотт, мохк, таллам, хиллам ларбича дика ду-кх. Шадерг вайна ма лаъара, сиха хуьлуш далахьара, хийцамаш хуьлуш далахьара, цхьаъ дарий. Амма 50 шо даллалца вай мохк меттахӀуттур бац, талур бац бохуш къамелаш деш болчарна, 20 шо а далий, вай мохк меттах а хӀоттийра, хаза нийса а бира, тӀаккха иштта белхаш дӀа а боьлхуш, дӀабохуш бу. Соп, хьоьга алор дара суна, Соп 95, хьо дукха вахарг. Хьекъале хила, хӀилла долуш хила, сих ма ло. Хьуна кхетадала хӀума аьлла ас, хьо кхетахь кхетар ву хьо, аша иштта дешнаш дӀа а аьлла, шу аьллачхьана, шу довла, шу хьекъале хила деза. Ас юха а тӀаккха а боху, шайга ца догӀу ма дийца. Варийлаш, хьекъале хилалаш, сих ма ло, деша, деба, даха. Ӏале, нохчийн къам, шайга цхьа дика, шайн аьтто бича, нисдала меттиг вайна белча, ма лойш сих, ма лойш, ма леладеш, сихал дика яц. Таханлерчу дийнахь совет Ӏедал цкъа а духар ду моьттуш нах бацара вай. ГӀазкхий совет Ӏедал цӀераш дехкира ма Ӏийна вай. ХӀунда тохкуш хилла аша? Ӏедал эццол буьрса долуш. ТӀаккха шу аша тахана яздеш йолу и хӀумаш, шуна, шу уггаре галдаьлларг хӀун ду хаьий шуна? Шу уггаре галдаьлларг шайний бен хӀара мохк дукха ца беза моьтту шуна. Шайний бен и хӀума нисдан дезар дац моьтту шуна. Вежарий, массо а хӀума хаьа шуна. Дика а хаьа шуна, но массо а хӀуманна хан еза. Корта хилийша, цхьа жиммалц корта хилийша. Цигахь Ӏаш берш Ӏовдалш ма бац. Шайн уже 900, 1000 шерашкахь шайн пачхьалкх йолуш, шайн хӀара дуьне гӀарчӀ аьлла карахь латтош Ӏаш нах ма бу цигахь. Ас вай маттахь долу дера ма дуьйцу шуьга, хьекъале хилийша, ма лойша сих шу дукха дахарш. Вайна хаа ма, юьхь тӀехь маж лело ца даьхьаш хан ма хилла вайн. Хьаъ оьций сразу вада вай хӀаллаквеш. Шуна хаа ма, цхьанхьа йохкар-эцар лелош ма ца хилла. Ас хьоьга ца боху хьуна, Соп, со хьох кхетта, ас хьуна кхетар хӀума дӀа а аьлла хьуна ша. ХӀаллакдеш ма вац, таханлерчу дийнахь хӀо гӀазкхийн махкахь, эр ду-кх, пачхьалкхахь, миччана дӀаваха йиш ю ахь, хьайн болх бан йиш ю ахь, дош дӀаала йиш ю ахь, хьарцахь хьо ца лелчхьана. Хан ма еза массо а хӀуманна. Сиха ма вай шу дукха да. Шуна хӀоппал дӀа а хӀоьттина, шайга хийца еза. Ца еза дера. Тахана ушурмий, бойсхарий, кхин дӀадиггам ас даже дуьйцуш дац хьуна. Ушурмий, бойсхарий цӀерца район, кӀошт ду-кх вай, цуьнан цӀе тилла мел хала хӀума ду хаьий шуна? И мел хала хӀума ду хаьий шуна? Шуна ца хаьа и. Тахана Ӏедало дӀа а хӀоьттина, болх а бина, уьш тхан къоман яхь йолуш къонахой бу аьлла, халла бахьана хӀиттош, иштта меттадалийна ма ду и. Аша ма-баххара, сихдела, хӀу аьлла, ша шадерг хийцалур дац. Вайна а ца лаьа вайна хийца. Кхетий шу? Вайна ма ца лаьа дукха долу хӀума хийца. Цхьа хӀума ала ма, дӀаяьккхина дац соьга, цхьа хӀума дойтар дарий, боьрша варий соьга, хӀара дайтий, важа дайтий. Иштта хӀума ду. Баркалла алор дара суна, вай, со юниг вистхуьлуш волуш, юни чу вогӀур вацара теша бохуш, сатуьйсуш вара со, но юни чу вогӀучух тера дац. Цу новкъа деана хир ду, дац аьлла ца хаьа суна, шайна вовзучо цуьнга язъяй, зӀене довлий, хан дӀаяьлла дера, юкъараваьлла, аса юкъараваьккхина вац, дӀахаийтийша цуьнга. Сеснар Русланера аьлла иштта вайна гӀо-накъосталла деш донат яйтина. Сеснар Руслан, АллахӀ Дала сий дойла, Дала сагӀа йойла. ТӀаккха цхьа дош яйтина. ЦӀе яц хӀокхахь сан, цӀе йоцуш иштта яйтина, АллахӀ Дала сагӀа йойла, бух диснарг эзаршкахь совдоккхийла. ТӀаккха вай вешигара, малхбузехьа пачхьалкхашкахь Ӏаш волу вай вешигара донат еана вайна PayPal гӀулани. Ваша, АллахӀ Дала сагӀа йойла, бух диснарг эзаршкахь совдолийла, везан Дела. Дала диканца бекхам бойла, гӀо-накъосталла мел лоцуш болчарна, гӀо деш мел болчарна, вай тахана айбина долу хаттарш, вай тахана айбина долу, вай къоман бала болу хӀума, юрт цӀе хийцар, урам цӀе хийцар, вай кегийрхойш, вай яхь йолу къонахойш цӀе яккхар, уьш бийцар, царна тӀехь масал эцар, муьлххачу меттехь вай делахь цхьаъ хилийтар, и Ӏалашо йолуш, цу тӀехь болх беш арадевлла ду вай. Шеко яц, хала а ду, шеко яц, дуккха а, дуккха а бахьанаш а хуьтту, эзаршкахь нах чу ца бовлу вайна, дуьххьара хьажа эр ду-кх вай. 100 стаг валахь, 10 стаг валахь, 20 стаг валахь, чу ву сахьт 2 даьлча буьйса елахь. Иза бахьана, эцу хӀуманна бахьана хӀун ду аьлча, вай хӀинца цу рогӀе ца кхаьчча-кх вай, ша мел берш, сем берш, тергало вайна тӀеэцийта, вай царна ладогӀийта, вай царна цхьаьний болх байтийта. Ну, хӀума дац, Дала мукъалахь, жим-жим дуьххьара дӀаволучу хенахь 10-15 стаг вара, 20 стаг вара, жим-жим нислуша, муха дара вай нохчийн кица, хуьлуш хилла-кх вай дадин говра баьхчиний дайн. Говр вар дери, говр йири. Иштта бен нислуш дац, кхин хӀун дийр ду вай. Дикачу хӀуманийн сатуьйсур ду вай, гуллахь гуллур бу, ца гуллуш верг вай, хотя, масала, жим-жим хаийтина вай дӀахоуьйтур ду. Башлам дика хӀума ду ахь дӀадолийнарг нохчийн маттахь бен къамел ца дарна. Иза нохчийн маттахь къамел деш де вай кхаарин де ду. Кхаарин дийнахь нохчийн маттахь дӀахьур ю вай, вай дистхилар, вай таллам бар, хилларг дийца, Дела реза хуьлда, Дилер 095. Дела реза хуьлда, цо новкъа ца деачхьана, ва ас ша дӀаваьккхина аьлла хеташ, я ша дукха луьйш ву аьлла хеташ, новкъа цунна ца деачхьана юни, дика ваша ву, дика накъост ву тӀаккха, вуьззина вай къоман яхь йолуш къонах ву. Вай ишттачаьрга дош дӀадоккхуш шиъ хӀумаш вай леладеш дац. Масала, хан дӀаялар бен, кхин бахьана доцуш хӀума ду вай тахана дийнахь дӀахьош дерг. Иштта хӀума ду, тӀаккха кхидӀа хаттар шайн далахь, YouTube канал чуьра вай вежаршка, йижаршка хаттар далахь, хилча чӀогӀа дика хир ду, хаттарш далахь вай жоп лур ду. Иштта ду-кх, да. ХӀуьппалг олу донлах. ЧӀогӀа нийса ду, вай вешин мотт бийца ца беза мотт бац, и къам дац. Мотт бийца беза, тӀаккха тахана хьалаайбинарг аьлча вай дуьйцуш дерг, вай юьрташийн цӀераш жим-жима хӀуманна тӀера бен дӀадолуш ма дац, таханлерчу дийнахь дукхахболчарна ца хууш. Аса объяснить дина ваша, Дела реза хила ваша. Вай таханлерчу дийнахь жим-жима ярташца, даарца, урамашца цӀераш хуьйцуш жим-жима и нохчалла бохуш долу хӀума юха ца дерзадой. Иза вайн ма-моттара атта дац, и сиха нислуш хӀума дац, и нохчалла, нохчалла, нохчийн мотт вай бохуш дийцарх гайта а гойтуш, жим-жима меттахӀотто хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. И гочдар, и дешнаш гочдар, хууш дерг дийцар, цхьа хаза хӀоттам бина, демотиватор олу цунах компьютер. Социальный сеташ чохь, тӀаккха хууш волчо и муха дан деза гойтуш хилчахьана, яийна вай дӀасаяржур ю. ТӀаккха цхьацца болчара шаьш йина алийта лууш берш бу, тӀаккха шу кхетийта боху ас, валлахӀи, дукхахболчара и хьайн и логотип тӀе хӀунда язйо аьлла. Цхьацца болчарна новкъа до, иза дера язйо вай, цхьацца йолу ясса хӀумаш, пайда боцу хӀумашниг жаловаться ца дайтийта, цара жаловаться дича цу тӀе реакция ца хилийта. Вай жим-жима къахьоьгуш бен дӀанислур дац шуна, хазахетий, питана дай, нахана цхьа гӀоне хилийта, Ӏаш вац, со вац, я кхиниг вац. ТӀаккха хан яллалц охьа а хевшина, диканиг дуьйцуш, тӀаккха харцо ца йийцийта гӀерташ, мелла а хьайн таллам хилларг дийцийта лууш ма ву, а тӀаккха вуьштам таханлерчу дийнахь гӀазкхийн маттахь хьан чу бовлуш гуш бу суна, гӀайбиртлой, адыгейцы, эр ду-кх вай, вежарий бу, тӀаккха кхечу къомах берш бу чу бовлуш, гӀазкхийн маттахь вистхир вацара теша, тӀаккха нохчийн маттахь вистхуьлуш хаза а хезий, арабовлуш берш бу. Амма хӀума дац аса, суна и новкъа дац, вай Дала мукъалахь, иштта вай рогӀехь долу дистхилар вай дӀахьур ду. КхидӀа юхалани ярташийн цӀераш хиларал совнаха вай нохчийн йижарий, вежарий цӀераш муха хилла, хӀун хезна, маттаца дерг, юьрташца дерг, кхошнашца дерг вай иштта жим-жима дийцича бен нислур дац. Шайн хаттар далахь, хаттар де. Ой, бӀаьрг хилла моьтту. Хаза ма вацара. Бакъдерг, вашас Юнус къена ву аьлла, дӀадаьккхи вай стаг. Со ма ахча уже хаца, уже бӀаьргех хий даьлла. Къанвелла, всё. Шадерг уже тӀаьхьависна. Воккха хилла. Уже, масала, Аслан юни волчохь хилла. ХӀан-хӀа, ца хилла со ваша. Хилла вац юни волчохь. Нигде не работаю. Безработный. Нохчийн футбол бурканах ловзар таллам беш вац со. Аха, хуторах кӀотар олу, ойла олу вай, юрт олу, эвла олу вай нохчийн маттахь. Уьш шадерш а вай дац. Безработный, нигде не работаю. На свободных. Если ты хочешь предложить, Аслан, мне хорошее рабочее место, дай знать. Де хьуна. Башлам тӀуьск хаза бу вайшин, цундела бӀаьрг хила. ТӀуьск, Дала ца суна сой, тӀуьск хаза бу бацам ца суна. Вай муха эр дара хьуна аьлча, зудаберашна иштта пхьа олу, пхьа иза дукха шира цӀе ю, пхьа олу, иза-м бакъдерг дийцича, кхечу кепара. Окей, бай. Пхьа олу, нийса бах. Юрт олу, ойла олу, пхьа олу. Ну, пхьа цӀена вай нохчийн цӀе ю. Ойла, юрт, юрт тюркский ю моьттуш ву со, ойла персидский яла иштта ю моьттуш ву со. Кхана охьавер ву, лаха хьа башла. Кхана охьавер ву, лаха хьа башла. Ца кхийтира со Аслана аьлча. Кхана болла охьавер ву бая вайшин. ХӀума дацара. Дика ду, пхьагал бери, а бая дӀадаьлла-кх. ХӀинццалц-м царна оруш долуш дари, но шен ца лаьа суна, бен дац-кх. Ӏарбо хилийла и, кхидерг хилийла вайн бен баш дац-кх. Со мичахь болх беш вуй, масса зуда юй, масса бер дуй, ша дерг хаалуш ду-кх. ТӀаккха вала ваца а, таттай. Бакаев говорил, что юрт не тюркская. 95-гӀа регион хуьлучул бах я. Хьан юрт, хьан юрт хьо ву? Ца кхийти, Башлам, ассаламу алейкум. Очень прекрасное место, видел, великолепно, большой привет. Йолчу кху вай Дала ва хетина. Бав хилар дика ду. Хаттаршна жоп лур ду вай Дала ва. Мисс Австрия. Башлам, со Европе вехаш волу 16 шо ду. Цхьа 50 шо далахь, хӀокхара нах тӀехь йовр ю аьлла хеташ ву со, вай чохь бу доьзал. Арахь Ӏаш болу вай, я вежаршна чӀогӀа хала ду. Шеко яц цу тӀехь, арахь доьзал кхиабар чӀогӀа хала хӀума ду иза. Масала, чӀогӀа гӀо дерг хӀун ду аьлча, лардан дезаш дерг хьалакхуьуш долу зудабер дуй. И 16 шо кхачале, 17 шо кхачале, шен цӀа а балош, шен цӀахь, юртахь далахь, гӀалахь далахь, хӀокху цӀахь шена уже хаза далахь, дацахь, уже нехан цӀен тӀера кечам бан беза. Арахь доьзал хьалакхиабар чӀогӀа хала хӀума ду иза, вай къоманна чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. ХӀунда аьлча арахь Ӏаш тахана 10 стаг бен вацахьара, и вай тахана эр дара, 10 стаг бен вац аьлла. Таханлерчу дийнахь арахь Ӏаш 300 000 нохчий хилча, масала, царах хилийта 100 000 зудабер хилийта, иза боккха бала бу, иза чӀогӀа хала хӀума ду. Вай ца бах, гӀо дуй, даций, нийса дуй, даций бохуш хӀума дац вай. Кху туркойн мохк бакъ бац ваша, Татаев, нийса дац цхьа бохуш ваг. Туркойн мохк бакъ бац. Хункар мохк олу Турца. Цундела арахь болчара жим-жима хӀокху хьа бохуш вай эфирехь хилийла, жим-жима цӀахь болчерг довзуьйтуш хилийра. Ассаламу алейкум, вочу вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И цхьа а вери со чу ца ваьлча, дӀавуьжуш я дац. И аренца тӀаьхье йовр ю бохуш долу дош дарий. Цуьнан цхьа а вира со. Йовр ю ца бара цо, кхерам бу бара цо, арахь алсам Ӏийча. Кхерам бу. Кхерам маца бай? Кхерам маца бу хаьий хьуна? Ас лаьа ду шуьга, кхерам маца бу. Суна дов ма делаш. Да зударшна атта хуьлу аьлла бераш дац, дона, нохчийн мотт Ӏамале, дона. Садике дӀалуш болу нах буй, царна кхерам бу. Шайна хала далахь, шайн доьзал дуьххьара, дона, школе бахале хьалха. Нохчийн мотт ойла Ӏамабой шайн бер. Нохчийн мотт буьйцуш шайн доьзале, тӀаккха кхерам бац. Эцу школехь хьо муьлххачу пачхьалкхехь хьо валахь, эцу хьо Ӏаш волчу пачхьалкх, эцу хьо Ӏаш волу пачхьалкхе ца Ӏамабойтуш хьайн доьзал, хьайн зудчунна аттонна. Кхетий, кхетий шу, вежарий, шайн доьзалега шайна мел хала далахь, 6-7 шо кхаччалц и дуьххьара обязательно школа хила хан тӀекхаччалц, шайн доьзал дола де. Шайн доьзал нохчийн мотт ойла Ӏамабе. Дуьххьарлера дешнаш, дуьххьарлера ойланаш бер нохчийн маттахь дӀаюьйлалой, нагахь санна, тӀаккха цхьа а кхерам бац. Кхерам бу зудчо бохург деш, зудчунна атта лоьхуш, бераш, дона, хьо Ӏаш волу пачхьалкхе Ӏама а дойтуш, WhatsApp чохь, дона, зударий, дона, админаш хилла дӀахӀиттича, тӀаккха кхерам бу, цхьа шеко яц цу тӀехь. Вежарий, бехк ма билла шу валан, шу буьйса маьрша йогӀийла. Серьёзно. Иза шен кхетам бу. Иза шена хеташ дерг алар. Бакъдерг дийча, сан цу тӀехь цхьа жиммалца черто царна муха эр дара аьлла, массо а хӀуманна тӀехь бакъо ала эр дац вай, но, масала, эцу хӀуманна тӀехь гӀаравала везарг хӀун ду аьлча, жима волчу хенахь шеко яц, 4-5 шо, 6 шо долчу хенахь Ӏамор бу а мотт. Но чуьра ара ца волчохь буьтийла ма дац и хьан. 7-8 шо кхочур ду, 9 шо кхочур ду. Цо ма ца бахха, жима волчу хенахь. 20 шо кхаьчча, 30 шо кхаьчча, чохь сацийна вер ма вац со. Нах арабалийта ма беза хьан. Нахе дешийта деза хьан. Нах дехьа-сехьа бовлийта беза. Таханлерчу дийнахь миччанахь а балахь, къилбаседехьа балахь, ахь чу а боьхкина, хьоьга цхьа дӀа а вуьтуьйтур вац. Цхьана Ӏедало хьоьга чу а веана, хьан чуьра бераш ара ма довлийта бохуш, деша а ца дуьйшуш хьоьга дуьтур дац. Суна хаьа цигахь долу Ӏедал, хаьа суна цигахь долу низам, хаьа суна. Цундела вай бохуш дерг-м жима волчу хенахь, эццахь 5-6 шо, 8 шо кхаьчча Ӏамийча бохург, таханлерчу дийнахь суна бовзуш дуккха а кегий цигахь бераш дина хьалакхиъна, нохчийн мотт бен бийца а ца буьйцуьйтуш бу уьш, масала, боху ас, суна бовзуш. Ас ненаш буьйцур бац. ХӀунда аьлча ненаш бийцале сайчарна тӀе дан ву. Уьш цӀа богӀий, цара буьйцуш цӀена немцойн мотт бу, цара буьйцуш нохчийн мотт бу, гӀазкхийн мотт царна хаьа ца. Амма амалш, дешар, цуьнан цаьрга дешар деза, садикам дӀайоккхур вай, садик Ӏадуьту вай, цӀахь хуьлуьйту вай. КхидӀа школе баха беза уьш. Школе бахча ювенальная юстиция олуш хӀума ду, Германехь ду и, масала. В основном в европейских странах. Цигахь хьуна тоьххий, ца тоьххий, ва Ӏалайкум ассалам. Хьан цӀахь хӀун ду, хьуна нанас йиттина, дас тоьхна хьуна, я ахь човхийна, хӀара, важа, дукха хӀумаш ду цигахь, бахьанаш дукха хуьлу цигахь. Вайна ца хууш дукха хала хӀумаш а ду. Да-нана гуттара а чуьра ара а ца долуш чохь Ӏийр ду бохург нийса дац иза. ХӀунда аьлча вай да-нана цхьа жиммалц бераш чӀагӀ ма деллинехь, ара а долий, рицкъ даккха дӀахуьтту. ТӀаккха я да воьду, я нана йоьду, я, масала, боху аса, нана-м чохь Ӏайтийта. Да, чохь Ӏаш хилча, хӀаваэ бовлийта беза уьш, деша бахийта беза уьш, университете бахийта беза уьш. Ахь цига цхьанхьа бохуча а боцуш, цхьанна бериг вистхуьлуча а боцуш, акхарош санна хьоьга бераш кхиадойтур дац. Ахь кхиадой ма хиъний, Ӏа а баьхкина, Ӏа вал, ассаламу Ӏалайкум. Давай, я кхузара тӀетаӀе, я Ӏай бераш кхечу наха, кхара хӀокхахь праваш ю церан, кхара Ӏалашо ю, берийн Ӏалашо ю олу цара. Цундела цхьатерра дац массо а хьал. ВаллахӀи, боху, суна хаьа, зударий охьа а ховшийна, чохь язъеш Ӏаш берш бу, группаш создать дина, дийнахь са хиллалц болтать деш берш бу, берийн долу ца. Ну, уьш Европехь хилла ма ца Ӏаш. Уьш вай цӀахь а ма бу уьш. Миччанахь а бу уьш, любойчу массанахьа болуш бу уьш. Иза таханлерчу дийнахьа, всё, яра телефон ю, эс телефон тӀехьа массо а меттехь дерг дуй. Таханлерчу дийнахь вай Нохчийчохь лелош йолу Ӏалашо, вай беш болу тӀом а, и TikTok чуьра, МикТок чуьра, хӀокху чуьра, вукху чуьра зудабераш дӀадаха деза бохуш дуьйцуш дерг хӀун ду вай? И ма ду вай дуьйцуш дерг. Эй, шу дукха дахарш. Шайн майрош, шайн сийлара-дайша, шайн йижарий сийлара-дайша, кхидерг, и ма ду вай дуьйцуш дерг. Вайн моьтту цӀахь берш иштта бу, арахь берш, хӀан-хӀа. ЦӀахь араваьлча, цхьа сдерживающий фактор олу цунах, ларбеш болу меттиг цӀахь а йоккха ю. Кхетий шу? Ларбеш йолу меттигаш ю. Башлам и народнигаш жаловаться деш ма бу вайна. Хьан деш бу уьш? Нийса ду ахь бохуш верг, Черто, ас боху, суна бовзуш, со хӀинца суна вовзуш, ас генан дуьйцуш дац, Черто. Сан ши чукх сан уллера кхин хила ца магара. Цул воккха националист, суна ца, хӀо дуьнен тӀехь хир ваьлла. И нохчалла дезаш са хьалдала дош ву кхин. Виъ кӀант ву цуьнан. Ас бах цхьа дош гӀазкхийн маттахь ца Ӏамадайтина цо цаьрга. Нохчийн мотт, немцойн мотт. ТӀаккха ишколе бахана, тӀе ма кхаьчнехь арабевлла, кхидерг дӀасалелаш, кхидерг хьа-хьа-хьа. Коьрта чу ахь дуьллур ду и. Амма кегийрхошший, кегий болчу хенахь, ша дерг впитать до хӀокху коьрто, ша горгамо санна хи тӀе вуш долу, горгамо ю, цо санна хьа чу уьш ша мел дерг. ТӀаккха телепо ю, тӀаккха интернет ю, тӀаккха кино ю. Кино ма хьажа а эр дац ахь, интернет чу ма вала а эр дац ахь. Иштта ду. ТӀаккха чуьра зуда ларъе еза, ларъе еза, шеко яц цу тӀехь. Шеко яц, ларъе еза. Амма и ларъеш гуттара а, суна цхьаъ, вежарий, боьрша стаг иштта чохь берш, ларбеш чохь Ӏийна вац, ас хӀинца Черто ца боху шуна, вообще боху со яздеш болчаьрга. Ара а вала веза, болх бан беза тӀаккха, болх ца беш, рицкъа а ца лохуш чохь, суна ца, со тхан дас иштта Ӏамийна вац. Массо а хенахь нана, иза чуьра меттиг ларъеш ерг, арахь дерг. Вай ваша Ильясо донат яйтина, Ильяс, Дала сагӀа йойла, Дала дукха вахавойла. АллахӀ Дела реза хуьлда гӀо-накъосталла дарна, лацарна, гӀо-накъосталла лацарна. Мелла шайга далочу кепара рицкъ даккха ара ву цӀийнан да. Нана чохь, ненан мотт Ӏамош. Яа хӀума Ӏамош делахь, яа хӀума Ӏамош шен зудаберан. КӀентий балахь, кӀенташка дола дан Ӏамош. Нанигара дукха доьзна ду. Таханлерчу дийнахь ахь хьаяла елли, хьо мича хьоьжуш вара? Ийманехь ерг ялийна ахь, гӀиллакхехь ерг ялийна ахь, я WhatsApp чу а хьаьжна, хаза басар пудар деш ерг ялийна ахь? Ахь ялийна тера хир ду-кх хьан бераша. Ай, тӀехьаккхарг-м хи чу ван сабанца йила ма йиллинехь, охьайолуш ма йи. Цундела хоржучу хенахь ойла е еза вай цу тӀе. Ас чертог бохуш дац вай, кхидӀа, кхидӀа дӀахьуш ю вай. Аслан, кхетта хьуна, Дела реза хуьлда, кхетта, юьртахо валахь, кхетта хьуна. Цундела вай со а тӀехь, ас со а дуьххьара дуьйна дӀа вуьйцу шуна. Ильяс, хьуна тахана чукхоьссина йолу вай Панкисера видео хьажийрий хьо тахана чукхоьссинарг? Цхьа гӀазкхичо яьккхина. Панкисера яьккхина ян хьуна иза. Есть в Ютубе занятия по изучению чеченского языка, называется «Ишкола». Мои племянники в Европе занимаются с преподавателем. И хӀума алор дара суна, вежарий. Хьовсал, и хаттар динчуьнга, и хаттар жоп деллачуьнга ас цхьаьнга бехкаш бохуш вац шуна. Аша соьга хаьттина дела, шуьга жоп луш ву со. Вай я Ингалс-махкахь ялахь а, Хункар-махкахь далахь а, дуккха культурный центраш ю шуна. Нохчийн мотт Ӏамош, нохчийн гӀиллакх Ӏамош, Ас Парижехь масийттаза школа чу кхоьссина шуна. Со волчохь йона, со волчохь йона, цхьа очкиш а доьхна гӀазкхи вон, сан канал тӀе хьажа, эца IGTV тӀехь йона, Ильяс. Хьовш хила, ас тахана чу кхоьссина Панкисера. Цхьа 4 минот йона почти что иза. 4 минотехь йона видео. Хазахетар ду, цхьа а вовшах вуй хьажа. Вай царна жоп луш ду. Таханлерчу дийнахь вай интернет чохь, вай кегийрхой бу, дуккха а YouTube чохь бу, тӀаккха берзох лаьцна мультикаш хилийла иза, кхидерг хилийла, къахьоьгуш бу шуна, вежарий. Шадерг сиха ца нисло-кх вай, хӀун дийр ду вай? Вайн лаам лаьара, суна лаьара иза таханлерчу дийнахь. Къанвеллачу хенахь, къанвелла ду-кх. ДӀахьакха машен хилийта лаьара, тӀаккха дикачахь, хотя бы цхьа 500 доллар далахь я 600 доллар далахь, зарплата долуш болх бан лаьара, тӀаккха гергарчу нахана гӀо далучун, цомгуш волчун гӀо, накъосталла дан а лаьара. Лаар дукха ду вайна. Аьттонаш Дала деллачул бен хила совнах хила йиш яц. Суна мел лиъча, ца лиъча, я шуна лиъча, ца лиъча. Ца нисло-кх вай, хӀун дийр ду вай? Жим-жим нислуш, дӀанислур ду-кх. Таханлерчу дийнахь 3 шо хьалха яра болх дӀаболуш хенахь, цхьа хӀокху хьокъехь болх беш, соьца дӀаволуш хенахь, цхьа а ваъ вацара-кх. Таханлерчу дийнахь хьовсийша, мел дукха бу. Уже ша-ша талламаш беш, вай лаьмнашкахь, вай хьехаш, белхаш беш, массо а гайтахьаш, лаьмнаш, хиш, ва ца гойтуш хӀума дац. ТӀаккха иза дика кхиош, кхионаш тӀехь болх беш бу. Ассаламу алейкум, башан для наших сейчас время. Таханлерчу дийнахь вай дукхах болчу хенахь, вай Ӏовхой мохк ца бийцина, вай Панкиси ца йийцина, вайн цхьа генара меттигаш хеташ. ТӀаккха доцуш долу цхьа мотт-эладитанаш ладоьгӀуш, вон цӀераш йохуш Ӏийна тахана ма ца ву вай. Ӏовхой махкахь Ӏаш бен 200 эзар нохчи вуй хаьа вайн, Панкиси Ӏаш кхин а цхьа 20 эзар нохчи вуй хаьа вайн, тӀаккха дуьне мел ду, Европехь, малхбузехь дӀабахана нохчи бу, кхечанхьа бу, тӀаккха Дала сий дойла церан, Дала дукха бан бойла уьш, могуш-маьрша цӀа багӀахь, церан берашка дешийтахь, вай къоман дика ду-кх. Валлахьи, вай цхьана нохчийн стагана гӀо ца хилийта хӀуъа дийр дара. И ма ду ткъа юни царна ткъа дийцинарг вай тахана. Вай цу тӀехь болх беш ца хилахь, вай тахана ярташна цӀераш, массо а агӀор, массо а оьшуш долу хӀума хьагӀо лууш ду вай. Амма шеко яц, вай цхьа зударий де, цхьа доьлхуш лаьттачохь зударий бен вай коча ца дахча нийса дац. И зударий кхиош дерш вай ма дай, эцу зударшкара дистхуьлуш дерг вай ма дай, эцу зударшка забарш еш дерг вай ма дай, ойхьаз бохуш дерш вай ма дай. Божарий ма бу уьш ойхьаз бохуш берш. Уьш шаьш ма бац, Дала дуьнен тӀе ма баьллинехь, ойхьаз бевлла ма ца кхиа бу уьш. Дуьнен тӀе яла бахьана хӀуттуш верг, боьрша стагах бахьана хӀоьттина долуш ма ю хӀокху дуьненахь. ТӀаккха вай цхьа атта олу и вай. Нахана ала атта ду вайна, шен чуьрниг ла хала ду вайна. Иштта эцу хӀуманна тӀехь вай гӀийла хьал ду вай. Нахана олу вай. Ас ца боху вай нахала дела, вайчарна ле деза, хи ца боху. Ну, жим-жим нислуш нисдан деза. Харц дерг харц ду ала деза, нийса дерг нийса ду ала деза. Таханлерчу дийнахь юха тӀаккха цӀе хийцар, кхидерг дар. Ахьа дӀаалахь, тахана нохчийн цӀе хӀунда ца туьллу аша? Дуккха хаза вай нохчийн цӀераш ма яра, дуккха хаза хӀума ма дара вай нохчийн аьлча, ау, хьо хӀун яздина, хьо нацист вуй, хьо хӀара вуй, хьо фашист вуй, олий дӀабуьйло. ХӀунда ву со нацист, хӀунда ву со фашист? Сайн къам деза аьллий, я сайн мохк беза аьлла ву со? Я нохчийн цӀераш техча дика дара вай, я нохчийн юрташ юхаяьлча дика дара вай. Массо а хенахь истори юьйцуш, талламаш беш, иштта, вежарий, иза кхин хӀума дац, охьахиъна, цхьа кинашка еша, эца а эцна, еша а еш, цу юккъера харц дерг дӀа а даьккхина, нийса дерг дита а дитина, шуна и дийца а гӀерташ, лела атта ма дац. Ас и ша йолу хан сайн Хан йоьчу хенахь, шу шайн рицкъ лоруш ду, шу шайн болх некъахь нислуш ду шу. ТӀаккха аша йоьуш йолу хан шайна йоьуш ю. Шу кхетийта бахьа. Шу кхетийта бахьа шуна, со, валлахӀи, цхьаьнгга хӀума иштта ду я даций, нийса ду даций бохуш вац, ма моттало шуна вониг. Со хазахеташ, суна таханлерчу дийнахь алсам вай къам мел хуьлу, тахана чу баьхкина, вай болх беш, вай дистхуьлуш, суна хазахетий. Суна тахана гуш бац шуна истори талламанца бен бац аьлла, хӀан-хӀа. Ас ала-м олу, политика ма йийцийта вайга олу. Политика ма йийцийта вайга олу ас, хӀунда аьлча цуьнан цхьа шен причина ю. Амма таханлерчу дийнахь вай дӀа мел лелош долу хӀума, вай мел боккхуш болу хӀума, иза истори вай аларх, и ша мел дерг вай тӀаьхьенна дуьйцуш ма ду вай. Вай тӀаьхьенна дуьйцуш ма ду вай, вай ма дац декъа цӀена охьахиъна тептарш. Вай общественный, таханлерчу дийнахь, жол порядок дуьйцуш, хӀун дан деза, муха хьалакхиа беза, мы таханлерчу дийнахь вай дуьйцуш, вай культура ю вай, вай гӀиллакх ду вай, вай Ӏадаташ ду вай, вай и хӀунда дуьйцуш ду? Декъа цӀена историкаш хилийта гӀерташ ма дац, дац, цу юккъе долуш. И истори хьуна хиъча, хьуна политика йовза, хьуна дуьнен чохь дерриг а йовза, хӀун дан мегар ду хаьа хьуна, хӀун дан мегар дац а хаьа хьуна. ХӀун чекхдер ду хаьа хьуна, хӀун чекхдер дац хаьа хьуна. ТӀаккха эцу истори царна, талламан царна бен хуур дац хьуна, кхане ю хьан къоман я яц хьан. Истори хаар дика хӀун ду? Кхана хьайн хир йолу гӀалато юй, Дала лардойла цунах, любой тӀамах, массо а хӀуманах. И муха ца хилийта хӀун дийр дара теша? Гучу болу пуьчча муха сацор бара теша? Кхуллуш йолу цӀе муха сацор яра теша? Шайн доцуш долу латтанаш, шайн доцуш долу дозанаш муха лардийр дара теша? Истори юккъе, Ӏалашо юккъе йолуш дукха хӀумаш ду. Лелар, вахар, дахар, Ӏар, мохк, шадерг ду цу юккъе долуш. Ас тахана хазийта массарна а политика ма йийца соьга хӀунда олуш ду? Дера олуш ду, и политика юккъе йогӀуш юй истори, яций ца хаьа, Ӏовдал ма вац со, шуна хаьа, и суна хаьа. Шадерг ю. ХӀокху дуьненахь ахьа мел боккхуш болу ког а политика ю. ХӀунда аьлча уьш и политический интерес юккъе догӀуш ду. Амма и политика ю аьлла гуттар а, хӀунда аьлча хӀара Ӏедал хӀара дан дезий, важа Ӏедал важа дан дезий бохуш, Ӏех нислур дац. Истори царна таллам бина, хӀун нийса ду, хӀун нийса дац. Муха дӀанислур дара? Муха хилла? Кхин вай Ӏеха ца дайтар. Кхин вайна хьалха я суьйли, я гӀазкхий, я кхиберш хьалха а бевлла, вай мохк дӀа ца балийтар, дӀа ца бохкийтар. Кхетий шу? И ду вайн дерг. Вайна меллиш, меллиш цхьацца ког боккхуш дӀадахар волехь ду вайна. О, ведда волу стаг воьду гена, хьераваьлла, корта охьа ца таӀа беш, багара мотт охьа а оллина ведда волу стаг воьду гена. Я меллиш цхьацца ког боккхуш, гӀаш дӀавоьдуш верг воьду. Дера воьду меллиш воьдуш верг. Цуьнгахь садаӀар дика хир ду цуьнан. Ша кхача везаш дӀакхочур ву иза. Цу тӀехь къахьегар ду. Цу тӀехь пайда балур бу. Дера, вежарий, шуна санна суна а ма лаьара, таханлерчу дийнахь шадерг дӀа а нисделла, дика хилийта. Лаара цхьаъ ду, болх бар важа ду. Тахана суна хьекъал дала гӀерташ мел дукха бу, фамилиш йийцийта вайга, нохчийн мотт бийцийта вайга, хӀара дайтийта вайга бохуш Ӏаш бу. Масала боху ас. Сан именно сан блог тӀехь. Шу дукха дахарш. Ас цу чу хазахеташ, и технологеш хӀунда кхуьйсуш ю ас, забарш хӀунда кхуьйсуш ю ас, таллам хӀунда кхуьйсуш бу ас. Даже ас и кхоьссича лишний раз хьан чу а бевлла, лайк таӀийна, цхьаъ-шиъ комментарий та даже. Вот, гой, Ильяс. Хьо хьожуш вац сан канале, хьо хьожуш валаре, хьо лайк хӀоттош валаре, хьо комментарий язъеш валаре, хьуна хуур дара, хьан ваша хьох лаьцна Вай панкисех лаьцна, кхечу махкашах лаьцна чукхуьссуш ву хьо воху. И как раз и дуьйцуш ву со. Как раз и дуьйцуш ву. Вайчера аса иштта хӀунда кхуссу теша, эцмана ойла ца йо вайчара. Вайчарна хӀара дийхьарахь, важа дахьарахь, Дела вежарий, аша комментарий юьтуш елхьара, аша вайн алсам подписчикаш баллаш балхьара. Нарнийча атака еш хенахь, дуьхьал болу суна уллехь вежарий балхьара, суна атта хир ма дара шун, вежарий. Ну, ца хуъу кху дийла. Со вуьсучу хенахь со вуьсу, я суна уллехь цхьаъ-шиъ накъост вуьсу. Уьш ша суна накъостий ца хуьлуш, суна гуттара а, со Ӏамо гӀерташ гуттара а хӀара де, важа де бохуш хуьлу, шу дукха даш. ХӀун дан деза ца хууш ма вац и со. ХӀун дан деза ца хууш вац со. ТӀаккха хӀун дан деза хууш ву, хӀун леладан хууш ву. Амма жим-жим сайн аьттоне хьаьжжина бен дан ца ло соьга, кхетий шу, деш дерг. Дикачу агӀор, хазачу агӀор. Аша ма баххара ша дика нислуш дахьара. Ас элира шуьга. Эцу кресло тӀера хьалагӀоттий, хӀинца гой шуна, телефон зарядка юьллуш ву со. Шен ден школе яхана батарея. Хотя дика телефон ю, тӀехьаьжна цӀена телефон ю. Ну, батарея дӀаяьлла. Иштта хьал ду. Вай цундела цхьамма дас и дийцале, нарни тӀехье, нирнична, туьйранаш дуьйцу, кхидерша го шуна, царна боху хьуна, харцо лелош волу стагана, ша харцо лелош волу стагана, са эфирехь харцо го. Гуттар а харцо го цо. Шайга харцо ю, шайга хар ду. Дац. Цхьаьнга харцо яц уьш. Вай таллам беш, вай истори ю. Вежарий бу аьлли вай, всё, вежарий беш, вежарий Ӏад бита беза. Амма кхечарна хууш долу хӀумаш вай уже ас бан ма бан. Эзаршкахь хӀинца Юнус элира, къа юха-юха дуьйцуш хуьлу. Эзаршкахь суна мел хала ду аьлла шуна. 3 шо хьалха хилла йолу ролик даже соьга, хьуна гиний олу хьайойту. Гина ас, загрузить йина олу ас, масала бан ас. Гина ас, хьалха загрузить ма йина. Ролик загрузить йина, и дийца а дийцина. И баха суна мел ас и сайн цхьаъ йоьхуш, сайн цхьаъ аша лахьара бохуш дац шуна вежарий. Суна тахана лерчу дийнахь, Бенар салам маршалла ду хьоьга. Бенар салам маршалла хьайийци кхо вежаршкара, Дала сий дойла шу, Дала дукха даха дойла. Суна эзаршкахь кел-кел хьавеанчо юха-юха хоьттуш, юха-юха хоьттуш. Делан къинхетамца гуной нохчий буй бохучеран севцца, гуной варандой нохчий бу бохуш, цхьана шарахь хьийзира со. И пуьчча хьа а эцна, и хӀун ю ца хууш йолу, цхьа Ӏукказашкара хьа а эцна, хеча эланашкара хьа а эцна, хӀорш иштта бу бай, шу а ча, ас юха а тӀаккха а баха. Коьртана дика боцуш болу нах дуьнен тӀехь мел хилла а хуьлуш бу. Церан мел хилла а процент йолуш ю. Хьоьца таллам буьйцуш, хилларг дуьйцуш, Ӏадаташ дуьйцуш, вай мохк буьйцуш, вай даар дуьйцуш, вай юрташ юьйцуш кӀезиг нах хуьлу. Хьо зуда яьллина вуй. Хьан машен юй. Хьо болх беш вуй. Хьо важа деш вуй. Башлам, ответь мне, кто, по-твоему, суьйлий? Ответить тебе не знаю, суьйлий в переводе обозначает непосредственно аварец. И всё. Хьуна ответить дар ца дар ца, суна иштта хьал дара. Цундела сийна ца хьаяьлла юни телефонах. Валла, гӀаз, и хӀун ду, и хӀун ду, суна ца кхета, и хӀун ду? Перезагрузить е. Перезагрузить е, юха чу вала. Башлам, Дела, а видишь, ладно, дика ду, давай поэкспериментируем, попробуем. Телефон дӀае и юха хьалате. Эзаршка дийца хаа атта дац, юха-юха дуьйцуш хьайна. Ну, аса сайн тӀе а лаьцна дӀахьош ду, таханлерчу дийнахь гуш болчарна истори. Вайн истори йойза, вайн политика йойза, политтехнологиш йойза вайн, НКОш йойза вайн, социалку ю хаьа вайн, то есть социальный царни сфере связанный дерг хаьа вайн. Ба ца луш болх бан а бац, любой болх балур бара. Соьга, масала. Амма таханлерчу дийнахь аса йийца хӀунда дуьйцу? Нет, Суьйли не пастух. Суьйли — это национальность, аварец. ГӀунки — это кумык, гӀазгӀунки — это лакец. Ца еш шуна хӀинца «Мой Кавказ». ХӀун яра иза? Массаьрца, но массарна гуш хенахь, я этнолог ган веза хьуна, я географ ган веза хьуна, я историк ган веза хьуна, хиллачун бакъдерг дийцича дика дара иза, но вайн и шадерг аш шуьга дехар динера, шун лууш йолу вай къомах лаьцна вайна пайденна хир дерг, аш эфире делла. Тахана хӀара дийций вай, Башлам, аьлча, дийца реза ву. Со реза ву и дийцича, ас шу царна бакъдерг дийцича, аш суна цхьа жима хан лахь, даже физика йийца цхьа проблема йолуш хӀума дац. Истори бен вайн шуна ца хаьа мотт. Истори йовза, обществознание йовза, тӀаккха спортца дерг хьал а довза, культурица довза а довза. ТӀаккха дуьйцуш хаза дацахь а, амма тӀаккха таханлерчу дийнахь каббалистика, мистика, сатанизм, и ша мел йолу хӀума деша а деш, изучать а деш, цара хӀун леладо хууш, цара муха юкъадоккху хьовсуш, и ша мел долу хӀума таллам, сайна хуучу кепара таллам бина ас. Вплоть до медицины. Да, хирурги, медики, цхьа первоосноваш хаьа суна, кӀорге деша ца деш ас, амма сайначул хӀума хаьа суна. Вот. Иза ца хаар шуна таллам беш берг истори бен яц мотт шу, галдевлла шу. Массарна моьтту тахана истори бен болх балур бу, валла балур бу, любойний. Алп уж нормально меттиг хилча. Личный момент ю уьш. Йони, ваша, бехк ма билла, аса, хьо вистхуьлуш волчу хенахь, хьо цхьа хьахош волчу хенахь, нисса вайшин хан дӀаяллийри, хан дӀайолуш дера. Хьо юккъара ваьлла, ас хьо куьйттаренний, гамонний, хьо ма мотталахь, именно хьо цхьа. Ма, Башлам, ма дийцалахь, хӀумаш ма дийцалахь. А то нахана У нас с тобой, ас нагахь олий, у нас с тобой отношения уже с пробегом, поэтому, брат, эти нюансы даже обсуждать не будем. Со чекхдаккха лууш вара со, и ас аьлла долийнера ас. И донат, ас дуьйцуш дерг дац. ХӀинца цхьа дукха хан йоцуш, примерно бац, это жизненная ситуация. ГӀо дан дезаш, сан накъостана гӀо дан дезаш вара со. Сан цуьнга дуьйцийла дацара, сан возможность ю, яций. Ас аьллера, гӀо а дина, тӀаккха накъосташка ас бохуш, Дела, на чём-то другом сэкономлю. Экономить дан, вайн хӀинца Ӏаш хилча, кара ма дой хӀумаш. Не купи джинсы за 70 тысяч, купи джинсы за 3000 рублей и такое же качество, по большому счёту, кроме дешёвых понтов, что там с этой сумочкой, с этого выйдешь, с какой-то галереи. Ас боху кху ду, Башлам. Да, Башлам, тахана хьуна гӀо деш болу, хьо санначарна гӀо деш болу нах бац. Делан дуьхьа боккха мела ма буй. Доккха сагӀа хир ма дуй. Тахана ас юха тӀаккха боху ас хӀинца вай ладугӀуш болчарна, кхечарна, массаьрга вай накъосташка боху ас. Делахь вайна и 100 рублей, и 500 рублей, 1000 рублей. Делахь вайна, вай цунах мацалла лийр дац, мел таро яцахь кхинаг. Ну, тахана ахь беш болу болх. Лично тахана хьоьга боху ас. Кхин ма бий вайнаш, вай къам дуьхьа лелаш болу нах, Дела, ахь гӀо дарна, гӀо дича, Дела, боккха мела ма бу. Тахана суна гуш ма ду, Башлам, нах дезаш дерг ала ма деза хӀинца, долуш дерг. Ас боху хӀинца, нохчи ву тахана, ас боху хьоьга, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. ХӀинца хьуна накъост хила, хьуна накъост хила, Дела да хӀинца кхечара возможность ца хилчи, прямой эфир я Ӏамо историкаш ца хилчи. Это надо учиться на историка, много надо во всём этом разбираться. Тахана са метта суна муха хета аьлча, тахана ахь са метта болх беш ву-кх. Ас дан дезаш долу гӀуллакх, хьо ца хилча, со юкъара ма ца волий, сайн къам дуьхьа ас дан дезаш ма дий. Тахана хьо суна накъост хилча, хьуна баркалла муха ца олу? Тахана и 100 рублей дала, и 50 рублей дала, и 500 рублей дала, и 1000 хьайн далуш дерг Делан дуьхьа бацинца доккха сагӀа ма дуй. Хьуна тахана хьо цхьа муха ду, къар ца валийта. Хьо дохко ца валийта, хьо гӀуллакх, хьо беш болу балхам Дела да. ХӀинца суна хаа ма хаьа хьан ситуаци муха ю. Суна ма хаьа, гондахь берш ма олий, хьуна сен оьшу ду? Хьо мича балехь ву и? Хьайн паргӀат дӀаӀе, ма дийца, ма язъе, ма вист ма хила, ма Ӏамабе, ма дийца. Бохуш берш а ма бу. Цаьрца а буьйлий, Делла гӀуллакх доцург лелош ву аьлла, бохуш берш ма бу. Ну, амма бакъду, Башлам, хьуна хьанна хаа дезаш ду, хьуна хаа а хаьа. Ас просто хьуна тоьшалла деш ду, ахь беш берг боккха болх бу. Ахьа кхеча вай бераша, вай массара, вай беш берг боккха болх бу шуна. И тӀелаьцна, тахана боккха болх бий хаа хууш, хьуна ма хаьий. ХӀинца тахана собар тоьхна, массаьрга оха язъеш ерг, оха олуш дерг, оха дуьйцуш дерг ла а духуша, Ӏад Ӏеш, дукха дахарш, важа дерг, кхиниг, иза-м доккха собар хила дезаш ма дий иза-м. Собар хила дезаш ма дий. Цундела, Дала мукъалахь, Башлам, цундела бахарц, Башлам, Дала мукъалахь, со хьуна накъост ву. Суна чӀогӀа лаьара, хьуна со санна кхин а дукха нах хьуна накъостий хилар. Массара цхьацца гӀо дича, Дела, кхин а чӀогӀа хьуна а дайна, и железо а оьцур яра, важиг а оьцур яра, доска а оьцур дара. Хьайн материалаш вистхила, важа дерг да. В конце концов, тахана любой телефонный звонок боккха болх ма бу, это сидеть на телефоне, на том, на сём. Тахана кхана ара а ваьлла, конференции собирать. Нах ша беш и гӀовш духуш. И ша ду вай истори лела. И цунаха, суна ма хаьа, хӀинца мила ву вай, цхьаъ ву вай историк. И накъост ву сан, фамилия йицъелла сан. Галимханов. Сулейманов ца вуьйцу? Сулейман брат ву сан, это понятно, это, да, брат ву. Хашханов ма вацара и сабар дела. Ну, ладно, да. Ас бохург хӀун ду? Он занимался очень много в истории юьйцуш, кхиниг деш. Вот норвежские викинги, викинги в Чечне, это его тема была. Он был приглашён туда. И ас боху, уже шадик уже, ну, нет возможности. И возможности кхин таро ца хилла, и гӀуллакх шен болх историк, специалист, профессионал, шен болх дӀалело. Кхин таро ца хилла, шен обычный, и ша вик бита битина, шен балха вахана. Да, и уни вай ши дӀаволуш хенахь, кхо шо хьалха хиллаш бара, деш юкъера далахь. Вайца болх беш дӀадуьйладала долу дукха бераш уже дӀакъевлина, аккаунташ дӀакъевлина, кхидӀа уже яхь. Муха яра хьуна аьлча, шен Ӏалашо хӀун яра, шайн дагахь кхидӀа дӀайода реклама ма заказ еш лахь, цхьа жиммалца, хотя бы, шайн цхьа жиммалца, если муха ду, кхузахь тереш лахь, хьо ваха хаалур вац, аудитори йоккха яц, тӀаккха хьо цхьа оккхал балдаш дина, ош хаза дацахь, хьо цхьа цаца далахьара, эзаршкахь хир вара хьуна. А хӀара цхьа узкий специализация ду, ю и патриотизм ю, оьшуш хӀума ду, таханлерчу дийнахь ша мел йолу политический система и истори хьо Ӏамош хилча, хьуна хаьа и. Муха хӀун дан деза хаьа хьуна, муха хьалха хилла хаьа хьуна, муха хир ду хаьа хьуна. Ну, оцу юккъехь кӀезиг хуьлу, ас боху хӀун ду хьуна аьлча, вай, хьуна АллахӀ Дела реза хила, Юни. ВаллахӀи, ахь и алам ца бахьа хьуна, и лацар ца лацарам, иза полбеды дара, хотя бы, масала, кхин хӀума дацахь, чу а вала, цхьа ши комментарий йитахьара, ас лайк хӀоттаяхьара, шайн бозучаьрга тӀе подписаться дахьара, вуьштам Ӏа дакъа лаца хьан йиш ца хилча, масала, и хилла гӀо хир дара аьлча, хӀунда аьлча, ну, де гуду, ас вай шиммо, и нах йоцуш, я борша те йоцуш хӀума ши, эзарнашкахь шайна юкъера мотт эладита даржа а деш, хьуна дуьхьал болх бо церан ницкъ кхочу. Вежарий, йо, суна шуьгара гӀо-накъосталла оьшу, ас ца боху, суна хаьа, аьтто боций хаьа, там, сан чохь Ӏаш берш бизнесменаш бац, берш а цхьа, иштта средненький, как говорится, еле-еле берш бу. ТӀаккха вай цхьаъ хила дезара, вай барт цхьаъ хила дезара, хӀунда аьлча вайн дуккха а оьшуш хӀумаш ду хӀокху юккъахь. Вайн дӀадахьа дезаш хӀумаш ду, и вай гӀарчӀ аьлла цхьа уза кога тӀе дӀахӀоттий, кхидӀа уже по накатанной дӀагӀур ду ахь аьлча, кхеташ берш бу, ца кхеташ берш бу, хӀун ядар хӀара аьлли, важа аьлли, валлахӀи. Ас юха тӀаккха боху, таханлерчу дийнахь рицкъ ца дезаш, дика чо ца езаш, кхин хӀума дацахь, тӀехь машен, хотя бы средний машен ца езаш, цхьа а нохчий вац. Мила вай къохо? Масала, и хӀоранна дезаш долу хӀума и дуьйцуш дац вай. Вай къоман дуьхьа аьлла, барт хили, гӀовш кхетийтийша вай. Цхьа алашо дӀаяхьа. Масала, тахана юний Башлам вистхуьлуш валахь, вай юьйцург юрташ ялахь, кхидерг далахь. 1000, 2000, 3000 стаг хилча, ладугӀуш хилча, эцу эзаро кхин эзариг дуьйцуш хилча, сиха массаьрга дӀакхочур ду, масал хуьлуш ду и нахана, ярташна цӀе хийцар, нохчий вай цӀераш, вай дайша хилла йолу цӀераш тахкар, вай яржа ца яр, наркоман ца хилар, раз пол шетч етташ, насвай тесна ца лелар, гӀиллакхехь хилар, вай дуьйцуш дерг и ма ду. Вай кхин дуьйцуш дерг совнаха хӀума дац. ТӀаккха и хӀума, масала, чу воле, хӀун яздина хӀара аьлла важа, валлахӀи. Ас и таханлерчу дийнахь дукха болчара суна тӀехь ду, ахь хьан ма яийтинехь, хӀинца масала ваша вистхуьлуш ву, хӀара Европера вай цхьа ваша донат яийтина, Ӏехаш батош дера аьлла. Дала сий доцу, Дала сагӀа дойла, Адам. Иштта шен кхин хӀума дацахь, ас хӀун боху, и цо яийтинарг-м пхи сом бен дацахь, бен дац. Суна дика хӀун хета? Элахь, шен амал гайтанх цо. Дог лазар гайтанх. Зумсой хуьлий, кхин шен тайпана цӀе йоккхур ю цо. ХӀинца цхьаммо яийтар сесанхошкара аьлла. Вукхаммо яийтар шарошкара аьлла. И дуьйцучу хенахь наха автоматически йоккха коьрта чу хьажал тайпанаш ду. Мичахь хеза суна? ХӀокхахь хеза, Ломаз-Юрт, Ӏела-Юрт. ХӀинца ас хьуна цхьацца болу нах бу-кх таханлерчу дийнахь. Гвардейский, Братский, вай название, Знаменский название ю, яц ца хууш берш бу. И бен название Ӏела-Юрт, Ломаз-Юрт, ЧӀулга-Юрт бен йоций ца хууш берш бу. И хаар ма ду вай. И хаий, таханлерчу дийнахь Европера дукха вежарий бу вайн, Нохчийчуьра дукха вежарий бу вайн, Гуьржий-махкара дукха бу, Аухера дукха бу вайн. Массара жим-жим, жим-жима пропаганда оцунах. Пропаганда здорового образа. Яра пропаганда патриотизма ю. И плюс ты знаешь уже, Адлан, да, и плюс ты знаешь, что ты не один. Дийца волучу хенахь, вайшиъ дӀаволушан дуьххьара вайшиъ эфире волучу хенахь. 10-15 яра вай, блогерш бара вай 10-15. ХӀинца уже и нохчийн Ӏадат висна, со а ву, виъ ву тхо, пхиъ бу, кхин висина вац. Кхин просто не выдержали. Башлан, тянуться. Башлан. Башлан. Вай эрам дуй, дуьйцур ду вай. Вай хӀун дан дезий? Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Вай бераш дац хӀинца, и вай, и пабликаш йолуш бу. Нохчий истори, нохчий амал, нохчий, ну, болуш бу, шаберш бойуш бу уьш, суна бойуш бу уьш. Вай цхьана гӀовш кхетта, чай молуш, дийста хуьлуш. Цхьана кеппара и дан дезаш ду, ас цхьа дехар ду хьоьга. Цхьа дехар ду ас хьоьга. Со къинтӀера вер вац хьуна, хьо малвелла, я кӀорда а дина. Хьо дӀаволий, со хьуна къинтӀера вер вац хьуна. Верела, Дала мукъалахь. Цундела боху, ас даггара боху шуьга, шуьга массаьрга а хӀинца. Кхана а, и вай накъосташка а, цаьрга вистхуьлуш хилча, къар ца луш, къар ца луш, шайн болх дӀахьош, Дала мукъалахь, дӀанислур ду шуна. Я со саннарш, кхинарш. доккха гӀо ду хаьий шуна. Юни юкъ ма ваьллехь, именно юни юкъ ма ваьллехь, хан дӀайолчу хенахь юкъ волу юни. Хан дӀа ма яьллехь юкъ. Аллилуйя, доккха ду хьо, да. 298, 64, 4, 8. Нис юни юкъ волуш хенахь, маца волу хаьий шуна юни са хан дӀайолчу хенахь, сахьт дӀа ма деанехь, сахьт дӀадолучу хенахь чу волу. Нис и юкъе ма ваьллехь, хан дӀайолу, доккха дац и. Валла, мирный строитель, валла, ас деш хӀума дац и. Валла, дац, хьо тешар вац. Ахьмад, да, са йойла донат, Дала дукха вахавойла везан Дела. Иза ас деш хӀума дац, вежарий, валлахӀи, дац. Специально деш хӀума дац. Нис и хан дӀайолчу хенахь чу волу, и хан дӀайолу, висху со. ХӀинца боккъала бакъдолуш оьзавалар ву. ТӀаьхьара сахьт йиси, тӀаьхьара 10-15 минот йолчу хенахь чу волу. Эфир с 11 обычно. Юля, хьо чу, хьо и хан дӀайолчу хенахь, лара я, 10-20 минот чу волу. Со чайник вон цундела ца хаьа, со, Дала ма Ӏемар ду суна и хӀумаш, прямой эфир, муха чу вала веза, маца чу вала веза, тӀаккха юха тӀаккха чекхдаккхийта ас. Хьо санна болу бераш дац, хьо санна болу бераш дац вай пабликаш. Деле дуьхьа шу доккха дехар дара сан. Къар ма лолаш. Аша беш болу, шуна хаа ца хууш. Шуна ца хаа ца боху ас, шуна хаьа. Шуна хууш дуй. Но амма бакъ ду. Наха ала ма дезий, тоьшалла дан ма дезий. Ас шуна тоьшалла деш ду-кх, аша беш болу боккха болх бу шуна. Дела реза хуьлда шу, Дала сий дойла шу массеран. Дала мукъалахь, шу шадерш вовшахтоьхна. Цхьаьний вай, Дала мукъалахь. И массарна шу довза а довза, аша беш берг кхетам бина. Хаза, хаза. Долуш дерг ала а олуш, массо кхетам бина, Дела да шу, Дала мукъалахь, диканиг хир ду шуна. Дала мукъалахь. Массаргара шуна Дела реза хийла хир ду шуна. Цхьаъ делахь, шолгӀа делахь, ас болх беш хилча, кхечо ма болх беш хилча, Дела да, и болх, и болх, и некъ аша тӀелаьцна болу болх, аша ца сацийчахьана, аша и дуьйцуш хилча, ас юха тӀаккха боху, тахана хьо Делахь ву, педагог ву аьлла-кх ас, ты учитель уже. Вы учителя. Со тахана и Инстаграм чу ваьлча дий, и вай и паблик шаьц, нохчий амал, там, нохчий история, башлам. Делахь со, ойла еш ву со. Иццал дукха публикацияш, иццал дукха шай картанаш, важдий, кхинаг и болх ма буй, тӀаккха суна ма хаьа, мел хала буй болх. И хан, мел хан еза цу хӀуманна, и мел дог лаза деза цу хӀуманах. ТӀаккха цундела хӀинца и донат а, важий, кхинаг ас массаьрга боху, Дела, доккха сагӀа хир ду шуна. Ас массаьрга бохуш ду, ас Дала ма ас хьуна нахос хӀума башта. Ас ма дийцара, и кхана ас хьуна и Кхетта. Кхетта. Илес бохуш волу вай ваша ву, юни. ХӀокхо Лахнойрера ГӀордалошкара Дала аьтто бойла, иштта донат яийтина, уже Лахнойрера подключиться дила олу. Теркйистера Гордино подключиться дила. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Массо а нийса кхетча дий, башлам, Дела да. Дог лоцуш, хьо вистхилча, дог лоцуш, ас хьоьх лаьлча, кхечу берашка ас аьлча, Дела, даггара бохуш хилча, нийса ма кхетий вай. Ша вега нийса ма кхетий. Ас юха тӀаккха боху, Дала сий дойла шу, Дела реза хуьлда шу. Аша беш болу болх, боккха болх бу шу. Тахана вай Ӏедало, тахана ас йийцина вай табличкаш яцара, ас заказ йина, Ӏела юрт важа. Со хӀун дан вал, муха дагахь вара, хаьа хьуна, это маца дуй? Пхи шо хьалха ду-кх, примерно. Пхи шо хьалха ду-кх. Кечйина. Сайн дагахь буьйсанна ваха а вахана цу Теркйисте. И юьрташ йолу, и табличкаш. ГӀазкхийн маттахь эша. Иштта дӀа а яьхна, аса эца, размер снять йина, полностью хьуьргаш даьхна, размераш йина, кечйина ма яра сан иша. Делахь, Ӏедал суна реза бацахь, аса къайлаха га а дина, и нохчийн цӀераш, и Ломаз-Юрт, Ӏела-Юрт аса яздина ма ю бохуш, дӀахӀуьттур ю-кх аса. ТӀаккха Ӏедало ша, и ша Ӏедало и хуьйцуш хилча. ТӀаккха муха тӀаккха, алхьамдулиллахӀ. И цо точно хаьа, вандализм лелош верг цу теркйис тӀехь йолий. И тӀулгаш дац, дӀа долу тӀулгаш дац. ВаллахӀи, хӀинца и эфире велла верг и гӀалгӀай кӀант вацара, шел хьалха. Ну, вистхуьлуш вара. Шен связи ваьллера хӀинца. Зарядка чекх а яьлла, виснера со хӀинца къамел деш. То есть кхетам бинера цо хӀинца, иштта вацара ша, важдиг дарий, дацарий. ТӀаккха цо боху, юни, даже цо муха боху, хьан, цо гӀалгӀайчо. БакъӀа кӀант вуй, шадерг нормально, но цо боху, Делан дуьхьа, юни, ахь и башнеш, ахь и ахча луш, и йохош хилчи, тӀаккха хьан бехк буьллийла ма дац и боху, хӀинца хьажа, хӀинца, ну, ас кхин муха дийца деза? И ларт волу, цуьнга ас и дийца дезаш хилча, и бегашна хуьлийла доций. Хьоране вер ма ваций со и дийцина, хьоране вер ма ваций. Цундела хьуна массара а бетош дӀакъовлур яц. Хьуна реза боцуш берш хир бу, суна реза боцуш берш хир бу. Доцург дуьйцур ду. Зависть еш берш, хинаш хир бу. ТӀаккха къар ца луш, дела, хьуна хьайна ма хаьа, хьо даггара чекхволуш вий, ахь даггара деш дий. Нийса кхеташ верг кхетар ву. Цхьаъ ду, и ца кхеташ верг кхана Дала мукъ лахь хьекъале вогӀур ву, иза а вогӀур ву. Дала мукъ лахь, къар ца луш цундела, ас шуьга массаьрга а боху, Дала сий дойла шу. Дала аьтто бойла шу. Со шуна накъост. Дала мукъ лахь, гӀала ван веана, шу масса цхьа вай долуш дерш тӀехь вовшахтехча, вай дийста а хуьлуш. Просто шун цхьана кеппара, цхьа муха дерг, шу довзийта деза нахе, довзийта. Ас цхьа пример йийр ю хьуна. Дуьххьара со Къоьзанахь, первый раз со Къоьзанахь веанчу хенахь, в 2015 году. Цига веанчу хенахь, цигахь и чӀебарло яц и меттигаш. Цигахь шорта хӀумаш, планаш яра сан, цигахь и дан, важа дерг дан, кхиниг дан, тӀаккха. Ас хӀун дира? Суна бохуш ма барий, ша болу вай Ӏедалан министрш, ца министрш, ша берш бахара цига. Делахь хӀораннега цаьрга вист а хилла, ас цаьрга элира, фонд Чеберлоя. Сделаем фонд Чеберлоя. Министру не составляет большого труда ни финансово, ни административным ресурсом помочь. ГӀо дан. Делахь ас массаьрга аьлла долу министршка, массаьрга вай Ӏедалхь болуш болу нахе, со волчу хьошалгӀа бохуш болу, Къоьзанахь бохуш болу нахе, со цаьрга вистхуьлучу хенахь, цхьана дас хӀан-хӀа ма ца элира. Башла. Кхетий хьо? Ас бохург ма, ахь нийса аьлча, кхетам бича, ахь деш дерг даггара дуьйху уьйцуш хилча, хьо цӀена вий, хьо нахана гой, Делан дуьхьа дукха нах хир ма бу. Цхьа проблема а йоцуш, Дала мукъ лахь. Хьо хьайн машенахь хир ву, шадерг хир ду хьо, любой Дагестане ваха, кхечанхьа ваха, конференци ваха, Москва дӀаэккха кеман тӀехь, цигахь музей, архив ялахь, кхечанхьа, Гуьржийн махка, важа, кхинаг, шадерг хьуна массо а агӀор диканиг хир ма ду. Цхьа жимма собар хила дезар ду хӀинца пока, кхетадалц, нах кхетадалц. Да. И нийса дӀадийча, хӀинца тахана со ма виса цӀе йолуш. Суна шу иццал бакъ бераш хеташ хилча, со шуна даггара ас шуна баркалла бохуш хилча, суна гондахь са ма ю, цхьа мир ма ю сан. Да. Царна ас бохуш хилча, шу дуьйцуш хилча, аша деш дерг и болх нийса кхетам беш хилча, и шаьш чохь нийса кхетар ма бу. Дера болу шеко яц. Со санна, кхечунна, цуьнан ма бу гондахь накъостий. Делан дуьхьа иштта дан деза вай аьлла. Цхьа жимма дог лоцуш, кхетам беш, аша лелочун бух гайта а гойтуш. Делахь хир ду шуна Дала мукъ лахь. Цундела къар ца луш, цундела цхьа муха дерг, не разочаровывайтесь ни в чём. Пусть эти комментарии останутся комментариями. Пускай будут там какие-то недовольные и там ещё что-то. Относитесь как учителя. Сегодня учитель в школе, первоклассник, хилча, ша верг хьарца лелаш ма хуьлий цигахь, ша верг ладугӀуш ма ца хуьлий. Но учитель-то цуьнан собар тоъ ма тоьий. привлечь внимание, сосредоточить, дать какие-то уроки, знания дать этому малышу. И в итоге вырастает достойный гражданин. Да. Цунна дайна, ты сегодня учитель. И такие, как ты сегодня, ребята, уже учителя. И я сегодня учитель. Своими словами, своими поступками, за которые мне не стыдно, тебе не стыдно, другому из наших не стыдно. Цундела Дала мукъалахь, кхетам хир бу хьуна, самадойр ду хьуна, вай Дала мукъалахь. Тахана юха тӀаккха боху, тахана Ӏедало суна тахана, соьга тахана со вуьйш вацахь. Ас и табличка хуьйцур ю, ас аьлча, ас дуьйцучу хенахь, суна матар, ну, реально со сайн преступление араваьлла. Дагахь вара со араваьлла. Ӏедало ша цхьа дича, вай машен саца а йина, и публикаци ю сан цигахь Facebook чохь. Ой, алхьамдулиллахӀ. Ӏедало хийцам цунах хӀара табличка. Ӏели юрт гича, вай ломаз юрт гича. Хьавал тӀаккха куда деза? Я не пошёл ни на преступление, ничего. Просто сознание у чиновников нохчалла ма ду. Да. Кто-то из них сказал: «Давай мы сделаем так». Всё, политика позволяет, не нарушаем ничего. Шайн даппал, шайн Ӏедал, как положено, по закону, шайн фабрикехь и знакаш яа йина, Ӏедало дӀахӀоттийна хилча. ТӀаккха муха хазахетар дац. Цунна дайна, придёт время, будет всё хорошо. Дала мукъалахь. Пошла. Вот просто вот на этом я хотел бы вот закончить свою мысль, вот именно вот это. Да. Ас юха тӀаккха боху шуна, Дела реза, шуна Дела реза хуьлда. Дала сийдош, дуьззина нохчийн кӀентий ма ду шу. Дуьззина цхьа муха къонахий ма ду шу. Уггар дега вай къамах дог лаш. Дела даха моттар суна, ши шо хьалха, и кхо шо хьалха ду и митингаш йолаелча. Дела даха моттар суна, со сов вай ваъ вац. Кхин ала дош ала а ца баьхьаш, важа дерг кхин дуьхьал а ваьлла со. Иццал со гӀалгӀай махкахь со карахь лелош волу. И диплом шух ца хӀинца, премия, там не премия, а диплом за гражданскую позицию, важа дерг долуш, кхиниг цара вручать деш. Карахь лелош ма вара со. Ну, и харцо хилча, и шадерг и митинг еш делча, и гӀуллакх доцург цара дийча, тӀаккха пайда боцуш даккха еш хилча, со дуьхьал ваьллера. Дела даха моттар суна, со сов хир ву. ТӀаккха шу шадерш, шадерш соьца юха болу Ӏедал, важа, Рамзан, Лорд, кхиниг вистхуьлуш, важа дерг деш, кхиниг хьо вистхуьлуш, хьайн агӀо, кхечу мо кхиниг дуьйцуш, шадерг вай, шадерш, тӀаккха со ара ду ма, Дела даха ма дика ду со сов воцуш. Ат ма виса, со хӀаллаква, со ве, со къарва, муха далахь. Шадерш вай хилча, самадовлуш, самадовлуш, самадовлуш. Дуьххьал и митинг йолуш, ас цхьа ши-кхо дош аьлчи, массара соьга юни, битай, со хьал гӀуллакх доцуш ма гӀерта, битай, вай вежарий, вай хаьа суна. Хьуначул дика хаьа суна, и вай вежарий буй хаьа суна, ша дика хаьа, хьуначул дика и къамел дан хаьа суна, и бух хаа хаьа суна, ша дика хаьа. Но дуьхьал дош олуш ца хилча, денна-нанна бохуш хилча, хьайн къаман луьйш хилча, тӀаккха муха ца хуьлу хьо вистхила? ХӀинца цундела ас боху, со паргӀатдаьлла цхьана шарахь хӀинца со эфирехь вацара, кхечанхьа вацара, шу шайн болх дӀахьуш ма барий. Цундела, Башлам, хир ду хьуна, дӀанислур ду хьуна шадерг, кегий чкъор тӀекхуьуш йолу чкъор хьекъал долуш бу хьуна, баккхийнаш бу хьуна, дог лаш, даггара. Шадерг бу хьуна дог лаш, хьекъал долуш нах къам ма дий вай. Шадерг вай кхета. Просто дойнаш ца деза, кхиниг ца деза, хӀинца вай барт бан агӀор хӀинца вай леха кхинца вай. Аьлла-кх, вай и ца дуьйцу, цхьа хӀума дуьйцур, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Вайга ца дийцчахьана, вайга ца дийцчахьана. Ну, хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. Кхетам хир бац те? Кхетам хир бац те? Дала мукъалахь. ГӀонаг ца олуш, цхьа боьхабарш ца дуьйцуш, хир дац те? Дала мукъалахь. ЛадугӀур ду-кх вай, дикане сатуьйсуш ма дий вай. Вай ма дацарий долийнарг, вай ма дацарий питане, вай ма дацарий гӀонагий я пуьчаш буттучий, дера ма дацарий. Цундела, Башлам, хир ду хьуна, Дала мукъалахь, дӀанислур ду хьуна. ХӀа, ас хьо заниматься ваккхий, просто нах цигахь вистхуьлуш ладугӀур ду ас. Дела реза хуьлда, дика дешнаш аларна, Дела реза хуьлда. Тоьшалла ду хьуна, тоьшалла ду хьуна. Маршалла массаьрга. Дела маршалла хуьлда, Делегара маршалла хуьлда. Дала мукъалахь. Но донат, ХӀинца WhatsApp-ом я ийта суна хӀара номер, суна атта хир яра и чукхосса. Или я сейчас приду. Хьайла, иштта дӀаязъе, хьайла, иштта дӀаязъе, хьай. Ну, давай, я буду сейчас на связи, пока я запишу ручкой, да, так. Давай. Давай, тобой. Дела маршалла хуьлда. Да. Нохчийн маттахь аьлча, баккхийчерий, кегийчерий юкъаметтиг дика хилча, хаза дош олуш хилча, цхьа дог йовхо хуьлу-кх. Воккханиг валахь, жиманиг валахь, цхьаьна хилча. ТӀаккха харцо ялахь, харцо сацае, нийсонан тӀе ялахь, нийсо сацае, нийсонан тӀехь хила деза бохуш, воккхачо олуш хилча, дикачу хӀумане тӀе сатуьйсуш хилча, дикачу хӀумане сатуьйсу массеран хила беза бусалбачу нехан аьлла хета суна. Вочу хӀуманна, дог Ӏаьржачунна тӀехь хӀотта а ца бах, гӀониг леладе а ца бах, барт хила беза а бах, цхьаъ хила деза а бах тӀаккха. Иштта баккхийчаьрга ладугӀуш хилча дика ду. Харцонан шен доцу хӀуманна тӀе цхьа иштта цхьа кховда бохуш а дац, Делан къинхетам царна. Дика хӀун ду аьлча, вай гӀалаташий, вай галдовларий, я галдовлуш хилийла вай, я гӀониг хуьлуш хилийла вай, я вайна гуттара а и хууш ду. ХӀун дича и гӀалато кхин ер яцара вайгара, хӀун дича хӀора дара теша бохуш, са а туьйсуш а ду вай. Цундела дикачу агӀор вай болх биччахьана Дала мукъ лахь диканиг хир ду аьлла сатесам бу. Шеко йоцуша, хӀокху дуьнен тӀера хӀуъа питана далахь, гӀониг далахь, иза дӀа а дер ду. Кхин дика хӀун ду хаьий шуна, вежарий, йижарий, вежарий? Делахь ду, деллачул тӀаьхьа вай далар нислахь, тахана оцу унах, цамгарах леш инзаре дукха нах бу. Деллачул тӀаьхьа ахьа диканиг лелийнехь, АллахӀ Дала хьалха юьхькӀай волуш вогӀур ву. Ахьа гӀониг лелийнехь, кху дуьнен тӀехь а хӀуманна пайденна ца хилий хьо, эхарт вахча жоьжахати чохь вага а вийр ву. Сов валахь, милла валахь бах вай. Дала барт болуш, Дала вовшийн дезар, дашар долуш, чекхдолу пурба лойла вай. Валлахь, шун бакъдерг дийцалахь, юхане валахь, кхечара валахь, иштта дика дешнаш олучу хенахь, эхь ма хета. Цхьана агӀор эхь хета, хӀунда аьлча ша-ша вуьйцучу хенахь я вийцийтучу хенахь, Башлам, ассаламу алейкум. ХӀинца болин маслахьате нех. Ас бийца оьшуш хьал дац, и маслахьате болин нахе, ца болин нахе. Со эцу юкъе гӀертар вац аьлла ву, цу юкъе ас дош делла, церан истори, церан долу хьал ас вообще дуьйцур дац. Маслахьатта нийсонан тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь. Со валахь, милла валахь, чекхволуш волчун пайденна хӀуманна тӀехь. АллахӀ Дела реза хила массарна. Вот. Маслахьат, нийсо шинна агӀо хила еза аьлла хета суна. Дикачу хӀуманна тӀехь массеран Дала аьтту бойла. Со хӀун алаш вара? И хаттар далле хьалха цхьа хӀума алаш вара со. Цхьана агӀо хаза хета, хаза хета боху, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь баккхийчара, иштта хьагӀош хенахь, дистхуьлуш хенахь, цхьана агӀо эхь хета, цхьана агӀо хаза хета. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь ахь лелош дерг вай къоман пайденна дуй и хууш делахь, хьо дика дан гӀерташ вуй, хьо нийсонан тӀе гӀерташ вуй, вежаралла дезаш вуй, алхьамдулиллахӀ, дика ду-кх и. Далла хьалха дика ду и, хьайн къоман хьалха дика ву. Со ма-хиллара иштта чекхвала хьажа со. Нисделлехь са, ца нисделлехь са, валлахӀи, цхьанна вежаршна, цхьанна новкъа хетийти, харцо Кхол гӀерташ лела вац, я лелар вац, да. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара, вежарий. Соьга масийтта мо яийтина, хӀун яздина. ХӀара гина, важа гина. Ас цхьа хӀума эр ду. Борша ца хилча, шен юьхь хӀума гайтам, хӀетте борша ца хилча, я доьналла ца хилча, ас юха тӀаккха бах. Са хӀу тӀехь, са фамили тӀехь, са тайпан тӀехь. Именно со, са гаран царна хьаболуш болча цхьамдас ДНК дӀаелла яц. Суна со нохчи вуй хаьа, суна сайн нана нохчи юй хаьа, сайн да нохчи вуй хаьа. ХӀетте-ветте шуна и хетахь, ца хетахь, шу шайн бакъо ю. Кхечарна цхьа дуракашах теша а теший, хӀун аьлла, Чимаев аьлла фамили хилчахьана, мел ву Чимаев, сан однофамилец вац. Сан тайпана вац, ша мел ву. Чимаев боец ву UFC юкъа, Теркйистера. Со, допустим, сан тайпана вац, я сан гаран вац. Ас цхьа ДНК дӀаелла яц шуна. Теша а ма теша, са а ма гатде. Ас дӀаеллехь, сан любой цига ДНК тест дӀахӀоьттина елахь а, таханлерчу дийнахь а, суна сайн къам деза а дезаш, сайн мохк безаш, сайн вежарий безаш, муьлххачу тайпана нохчийн къомах сан уьш балахь, царна уьш чуьра са дӀадаллалц, дуьххьара АллахӀ дуьхьа, тӀаккха сайн вежарий, сайн къам долуш санна суна дукха а беза. Цхьа придуркаша язъеш йолу хӀумаш, кхоьчу йолу хӀумаш аша сагатдан оьшуш хӀума дац шуна. Ас юха бах, ас Делан цӀерца дуй боху шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Я ДНК елла, я кхидерг дина, цхьа хӀума ас дина дац, я чекхдаьккхина дац. Шуна со, ас юха тӀаккха бах, со башлам ву, со тайпана Эхаш Бато ву. ТӀаккха сан фамили кхидерг дан, суна со чӀогӀа машаре стаг ву. Суна сайн къомах валахь, бусулба валахь, суна нах дукха а беза. Со чӀогӀа забаре ву, самукъане ву. Амма цхьа коьрта дика йоцуш, яссубаш, цхьаццубаш язйо, цара нервничать до цара, ас хӀинца цхьа а гӀо хӀума язъеш вац. Цхьанна цхьа гӀо публикаци ас еш яц. Я хьалха ца йинера ас, хьалха просто мелла алсам разоблаченеш, кхидерг, цхьа хӀума со эцу хьокъехь деш вац. ХӀунда аьлча дош дош хила деза, вежарий вежарий хила беза. ТӀаккха шуна тӀехь доцург дийцича, шу къинойх цӀандалар бен хӀума хир дац шуна, шу сагатдан оьшуш хьал дац шуна. Со валахь, шу валахь, хьаьнга а бах шуна. Цундела вай сагатдан оьшуш дац, вай кхера дезаш я доьхна дезаш дац. Вай нийсонан тӀехь ду, дуьххьара вай бусулба ду, дезачарна вай вежарий ду. ТӀаккха вайга долуш долу дика дӀахьовсар ду дан а дина. Шуна массарна тахана нохчийн меттан кхаарин де дац вайна, уже пӀераскан буьйса ю вайна, деарин делахь, тӀаккха а нохчийн маттахь дӀахьуш хӀара вай вовшахкхетар, таллам, дийцар, кхин болх барна шу хиларна соьца цхьаьна АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха тахана хӀокху юккъехь дакъа лаьцна хаттарш динчарна АллахӀ Дела реза хуьлда. Вайна алсам бовзуш болчаьрга дӀаязло, хьабала, вен гергарло дерш а, вайна подписаться а дайтийта, лайкаш хӀиттийта, цхьаъ-шиъ комментарий йита, пхьора пост болахь, ас керла чу ма кхоьссинехь, иза вай хьалха довла, топе довла дика ду шуна. ГӀо-накъосталла лоцуш дакъа лаьцначарна а тахана Дела реза хуьлда. Массарна АллахӀ Дала сагӀа йойла, даийтина, дакъа лоцуш даийтинчарна АллахӀ Дала сагӀа йойла. Дехар ду сан, шу чуьра арадовлий массаьрга а, ас АллахӀ дуьхьа доьху шуьга, муьлххачу а къоман делахь а, оршот де, суна хетарехь, понедельниках ца хуьлу оршот де? Со галцар кӀиран де, оршот де понедельник дарий? Умар Хаджиевец галвалар кхоьху со. Доьху ас, нохчийн къомах валахь, муьлххачу ас дӀабуьйцуш болу меттах кхеташ шу далахь. Вежарий, йижарий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьанна халахетийта, новкъа даийта хӀума дуьйцуш ма дац. Соьгара ледарло яьллехь, соьгара халахетар даьллехь, соьгара цхьаъ нийса ца даьллехь, суна къинтӀера довла. ВаллахӀи, шу мел дерш ларам ма бу сан, шу деша ма ду. Вай дуьйцуш дерг таллам, хилларг, лелларг, гӀиллакх, Ӏадат, иштта хӀума ду. Цунна оьгӀаз оьшуш дац, со галвала а тарло, со харц луьйш хила а тарло, ас хӀума тӀехь нийса ву ца боху. Амма хӀара хӀунда кхоьллина ю? ХӀара кхоьллина ю шуьга ладогӀа а, сайн ховрг шуьга дӀадийца а, вай нохчий къам далахь, вай вежарий гӀалгӀа балахь, юккъахь барт болуш, машар болуш, хаза Ӏа а, даха а, гергарло леладан а, дуьххьара Делан дуьхьа, юха хьайн къоман дуьхьа, тайпан дуьхьа шайн луъучу кепара ала. Иштта чекхдолу ер меттиг ю хӀара. Питаний, харцо дерг дийций, нахана доцург кхоллий меттиг бац хӀара. ШайтӀа болх миччана тоьаш бу. Дикачу хӀуманна тӀе чекхдовла. АллахӀ Дала шуна пурба лойла, шуна а лойла, суна а лойла, соьгара цхьа халахетар даьллехь, кхин цхьа хӀуза АллахӀ дуьхьа къинтӀера довла. Соьгара даьлла долу вочу хӀуманна со даггара дохко а ваьлла шуна. Шуна халахетар дан я цхьанна халахетар дан гӀерташ вац шуна. Иштта хӀора кхаарин дийнахь нохчийн маттахь вай дӀахьур ю, кхидӀа долу дийношка вай дуккха а кхечу къомах нах бу, цигахь а гӀазкхийн маттахь а, нохчийн маттахь а дистхуьлуш, хӀара гулам дӀабахьа хьовсур ду вай, шайн хаттарш далахь, шайна цхьаъ ала лаахь, цхьаъ дийца лаахь, соьгара гӀалат даьллехь, ледарло яьллехь, эцу директ чу а девлла, аша соьга язйичхьана, Дала мукъалахь, со нисвала хьожур ву, ледарлонаш йоцуш цхьа а вац. Шу соьга хьожуш ца хилча, со шуьга хьожуш ца хилча, вай вовшийн тӀехӀуттуш ца хилча, нийса дерг олуш ца хилча, вайх вежаралла хир дац, вай цхьа къам хила гӀарчӀ дӀа а хир дац. Шун массарна Дела реза хуьлда, массеран буьйса декъал а йойла. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Юни бохуш волу вашас Юнис донат яйтина, Юни Дала сагӀа елахь, донат Дала дукха войла. Боху диснарг эзаршка совдаккхийла. Массеран Ӏадика йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буьйса Дала декъал йойла. Вай зайнехь ду шуна, дийшина дац шуна, Ӏадика йойла.